yma Gwylio, mi fydd na rhywfaint o gywodydd I ddilyn, ond yn teimlo dipyn oerach fori. Felly, heno te, mi fydd y glaw yma yn cyrraedd o gyfeiriad y gogledd o'r llewyn yn symud yn weddol sydyn, glaw trwm yn arbennig ar y bryniau, y gwyntodd yn hyrddion arw yn arbennig ar y glannau hefyd. Y tymerydd ar ei isa heno rhyw 6 I 9 Celsius. A tuag at fori, mae'n edrych fel y bydd hi yn ddiwrnod mwy cywodlyd ar y cyfan, rhai cyfnodau brafiach, a'r oer yn cyrraedd ni, y tymerydd uchan rhyw 7 I 10 Celsius, gallu'r cywodydd yma fod yn eiafol yn arbennig erbyn diwedd y dydd. A na'r cyfan wrthon ni yma yn Llanelwedd o'r Ffair Aeaf am leni. Ie, diolch I ti Llyr, mi fyddwn ni'n parhau I grwydro y cylchoedd I gyd. Mae yna bnawn prysur iawn ond blaena ni, da ni'n darlledu yn fyw tan 4 o'r gloch ac o fewn rhyw awr a hanner mi fydd y cyfan yn cyrraedd rhyw ben llanw gydag arwerthiad pencampwr y gwartheg bydd. Ac I gylch y gwartheg da ni'n mynd rwan at bencampwriaeth gynta heddiw yma. Pencampwriaeth y byth ifanc. Yr heffrod ar y brig ers 5 mlynedd. Yr hen Jim wedi henni chi. A phob un ohonyn nhw wedi magu adre yng Nghymru. Yes, Declan Jones. Cymru, os nad swn i'n neud ar y cair rygbi, boys. Ewch chi i'r sioe Llanelwedd. Ar Ffair o Gymru sydd wedi cael ei. Sir Fôn, very good. Y tro dwytha i'r bystych ddod i'r brig oedd yn 2013 a 2014 a Bowen yn gwneud y dwbl. Dyma fo, Bowen. Yr ail flwyddyn yn ôl. Tybed be ddigwyddith eleni. Dyma ni wedi cyrraedd y foment fawr yn osbarthiadau y beef ifanc, y baby beef, y prif bencampwriaeth, yr heffer yn erbyn y bystach a Denley Jenkins. Mae hon yn mynd I fod yn gyffroes achos mae'r beirniad dau brwt wedi dewis dau anifel tebyg iawn o ran pryd agwedd. Tebyg iawn I gilydd. Dwi'n mynd I gweld cystel match a gweud y gwir fel par o spel. Ond maen nhw'n spot on yn debyg iawn I gilydd. Yndi nhw, ar ddau yn dod yn weddol lleol o fan hyn. Wel, o faes y sioe te o Llanelwedd. Dim peth iawn o faes y sioe, na'r un. Wendy Morgan sydd wrth ben yr heffer a mae'n werth i'w gweld, mor siapus, mor gywir. Odi, warau teg. A wedyn Ryan Jones, mel yn fe o Fferm Tisa. Fe sydd wrth ben y bystach, yr eidon. A mae beth yw dau anifel arbennig Denley. Mae nhw yn warau teg yn sefyll mas wedi gwir. Mi allith I fynd unrhyw ffordd mewn ffordd. Unrhyw ffordd o, fel tast y beirniad wedi gwir, fel mae fe'n licio nhw'n y fe. A mae'r ffaith bod yna ddau anifel mor debyg i'w gilydd yn y prif bencampwriaeth yn glod mawr I dau o ran y gwaith mae wedi wneud. Odi, mae wedi gorffen off nawr gyda'r heffer a'r bystach nawr, yr un peth o gwmws. A dim ond yma allwch chi ni wedi bod y pethau yna I chi gweld nhw I ddod yn y fe. Ond warau teg mae wedi pigo nhw mas yn identical wedi bod. Mae wedi pigo be fydde fe eisiau weld. Odi. A ni fferm mae'n siŵr a be fydde fe eisiau ddangos yn fe. Mae wedi mynd am ddoi anifel, na chi lun arbennig ohonyn nhw. Ddoi hidiog a chymol I gyd. Mor debyg. Odi, warau teg. Ym mhob ffordd. Os. Hollti blew fydd I nawr I Gwylio am bencampwr yn dy fe. Odi, mae wedi Pwy sy'n hi? Wel, yr heffer! Oedd o Wendy Morgan wedi mynd â hi. Wel, arbennig iawn, Denley. Warau teg. Disgwyl y dda. A nawr mi fyddan nhw'n dod a'r heffer oedd yn gil wobr I Wendy fewn I fynd yn erbyn yr eidon buddigol mwyn gweld pwy fydd yn mynd ar gil wobr. Ond un peth sy'n sicr I ni'n gwybod pwy yw prif bencampwr y beef ifanc Denley. Odi. Heffer arbennig. Odi, llawn dilwg warau teg. Ond pwy sy'n mynd ar gil wobr tybed? A'r heffer fach ifanc. Odi. Neu'r eidon. Ie. Dyn ni'n meddwl os diluniaeth yr pencampwr nawr eith am y bystach. Sen ni'n meddwl. Ie. Gewn ni weld nawr yn y man. Mae'n agos. Odi, chi bod i'n licor I fach. Odi, mae fe'n licor I fach. Mae'n camu nôl a mynd am y bystach. Odi. Yr eidon yn mynd ar gil wobr. A dyna ni, na chi bar.
yn edrych yn arbennig, Denley. Fari teg. Fari benni off a doi fel ddim yn moyn, fi'n meddwl. Yn union. Wel, wedi mwynhau yn fawr iawn. Fari. Dosbarthiadau cryf ofnadw, Denley, di bod bore yma. Fari teg. A mae'r dyfodol yn edrych yn ddisglair iawn efo'r stoc sydd blwyddyn nesaf yma, bydd rhain yn dod allan i'r sioiau, gobeithio gawn ni sioiau i fynd blwyddyn nesaf yma, bydd rhain yn dymas i erbyn i to. Denley, diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni a'ch arbenigedd, a pob hwyl i chi yn eich swydd hynod o bwysig. Pan ddaw'r swydd hynny i fod fel llywydd sioi'r Cardis yn 2024. Diolch i chi, Denley. Wel, Wendy, llongyfarchiadau, sio deimlad yw i gwyd? O, mae'n deimlad ofnadw. Mae ennill fan hyn yn rhywbeth rhyfedd iawn. Dim y tro cyntaf fi wedi gwneud, fi wedi bod yn ffodus i wneud hwn nawr 5 gwaith y bron. 5 gwaith so fi'n thrilled to bits. Am record yw hwnna, ti'n bod yn dweud. Y safon o wartheg sy'n ma lenni, mae dod i'r brig yn rhywbeth go arbennig. O'n i lico'r heffer amsoddiadre, o'n i'n gwybod byddai'n dylai siwto'r beirniad, ond pwy a wyr yn fe, chi'n meddwl bod creadur neis da chi adre, ond amser chi'n dod i'r safon yma, chi'n meddwl, beth i gael yn fe, ond mae wedi hapno llwyddo i wneud e. A be fydd hanes hon nawr te? Beth yw dyfodol hon i fod? Wel, gobeithio bydd ni'n cael ei gwerthu nes ymlaen yn yr arwerthiant, ac gobeithio eith i ymlaen i sioiau'n haf blwyddyn nesaf ac yn yma nôl i'n Nadolig blwyddyn nesaf. Wel, gwych iawn, llongyfarchiadau. Ti'n gwneud gwaith arbennig yn troi hon allan, o dan amodau anodd, oedd neb cweith yn siŵr beth oedd yn mynd i ddigwydd. Na, neb yn gwybod, a last minute decision oedd i os o'n i'n dod a'i mewn yn y fe, a dath i ddim mewn cyn dechrau hydref, a mae wedi dist motro ymlaen. Penderfyniad cywir heb os ac o'n i bai. A cer i ddathlu efo Caril y ferch a'r teulu. Llongyfarchiadau i chi gyd. Diolch yn fawr. Da iawn, boes. Ymhen campwriaeth y Brydiau Mynydd ac Ucheldir Pîl, mae Paul Slater a Beirniad wedi mynd trwyddyn nhw fel cath i gythrel, a dwi'n credu bod y canlyniad gyda ni fel mae'n digwydd. Dwi ddim yn chwarae o gwmpas o gwbl Eirwyn. Na, mae wedi mynd, y bencampwriaeth wedi mynd i'r North Country Cheviot o iddo Daniel Jarman, a'r Gil Wobr wedi mynd i'r Cheviot Sir Brycheiniog. So mae dan ni Daniel Jarman o Ryw Brongell i Llanidloes ar ochr dde a'i fasg di yn ennill y bencampwriaeth, a wedyn wrth gwrs fel ti'n gweud Gwilym Williams a Elizabeth Rees. Ynys yr Wyddfa, wel enw bert ydw e, Ynys yr Wyddfa, Aberhonddu. Da iawn. Chwarae teg i'r ddau ohonyn nhw. A eto, dau ifanc yn dod i'r brig, ynddo fe? Ydy, mae'n braf gweld. Ond cyn bod Daniel Jarman yn rhedeg allan o'r cylch, fe fydd rhaid i ni gael sgwrs sydyn iawn, dwi. Daniel, wait down. You've got to wait to have a chat. Oh, you're going into the banner? Oh, that's fine, that's fine, right. Congratulations, Daniel. You had, how many pairs did you have? You're in total 10 pairs, I believe. 10 pairs, yeah. How did you do it all, the work? I don't know, really, just keeping a bit of a go every night, and they've come tidy in the end. How much work is it to prepare 10 pairs? Oh, it's a lot of work. Yeah, bit of a crazy idea, but we thought we'd have a go this year. You are a bit crazy, aren't you? You love a bit of a challenge. Oh, yeah, love a bit of a challenge and love trimming lambs and getting them ready, so, yeah. And how does it feel to win this? Yeah, good. Yeah, very pleased. Fantastic. Yeah. Congratulations to you, Daniel. Thank you very much. Take care. Cheers. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai.
Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai. Croeso cynnes iawn yn ôl ato ni. Mae yna awyrgylch braf yma, mae'n rhwydd lawn, digon o bobl yma wedi dod i gefnogi ar ail ddiwrnod y Ffair Aeaf. Yn y man, mi fyddai'n sgwrsio efo Steve Hewson, prif weithredwr Cymdeithas Amaethyddol Prynhawn Cymru. Mi fydd ddiddorol, mae o a'i dîm wedi gorfod llwyfannu hon ar dipyn o frys mewn gwirionedd yn do, felly mi fydd yn braf cael ei sylwada fo ar ôl deuddydd. A holi'r cwestiwn, yn enwedig ar ôl y cyhoeddiadau sydd wedi dod heddiw yma, lle da ni'n mynd o fan hyn, oherwydd mae sawl un heddiw yma'n holi am y sioe yn yr haf. Ond fe ddaw hynny yn y man, da ni'n dychwelyd rwan i gylch y gwartheg ac at bencampwriaeth arall. Pencampwriaeth yr Heffrod. A dyna ni! Gwahidau wedi neud i. Bendigedig! Teuluodd o Gymru sydd wedi bod yn amlwg. Reis o'r geti ganrif. Gan ennill 5 o'r 10 pencampwriaeth ddiwetha. Well done, da iawn. Ond y tro dwytha yn Ffair Aeaf 2019, gogledd Swydd Efrog aetha hi. Mae'n heffer roed da, top da i ni. A fydd y Cymru yn codi eto ym mhencampwriaeth yr Heffrod? Wel, dyna chi wleddi'r llygad a'r uned a gweud y gwir. Wrth i ni weld cylch y gwartheg yn orlawn. 4 ar 10 o Heffrod. Yr bridiau cynhenid yn erbyn y bridiau croesfryd. A'r beirniad Chris Penny a Trevor Lyons yn chwilio am un. Ie, un i gipio y prif bencampwriaeth allan o'r Heffrod. Siôn Eilir, yr arwerthwr o farchnad Llanelwy, mab fferm Garthiain sydd yma'n gwmni fi, Siôn, a parhau mae'r gwaith i'r ddoi ac Trevor wrth reswm yn cael ei ddwylo ar yr Heffrod yma'n fwy na Chris, achos mae Chris wedi bod trwyddyn nhw i gyd ddoi yn do. Yndi, felly mae tro cyntaf i Trevor cael ei handlo nhw. Dwi'n siŵr bod gen Chris syniad golew ers ddoi, beth di tynnu lygad o. Mae nifer fawr a Heffrod da iawn yn y dosbarth mae heddiw, a chwarae teg, mae o'n adlewyrchu safon y gwartheg oedd yma ddoi. Wrth i ni weld Trevor yn cael ei ddwylo ar Heffer Mike Rowlands, dwi'n meddwl, ola nid loes yn dyfewn. Mae hon yn Heffer dda. Mi weles i hon am y tro cyntaf rhyw 2 wythnos yn ôl yn Ffair Aeaf yn Sir Fôn, a Heffer sweet ofnadwy chwarae teg i Mike, ac o'n i'n cael gair efo Mike am dan i ddoi, dweud y gwir, a Mike yn deud bod un o'r Heffrod gorau mae o erioed wedi arddangos. A Stephen O'Kane wrth gwrs beth sy'n arwen yr Heffer ac yn ei gwaith da. Ni'n gweld Dion Hughes fan hyn nawr a Heffer Deo Roberts, dwi'n meddwl yn dyfe o Sir Fôn. Ia, mae stori go arbennig am yr Heffer yma. Heffer a Deo ac Arwel Tynant o'r Uducha Bala. A Heffer wedi prynu yn llo bach gen deulu Roberts yn parc yn Pensawelas ydi. Felly, mae hon corff arbennig iawn gen hon, chwarae teg. A Dion Hughes yn ei arwennu ac yn gwneud jobyn arbennig chwarae teg yn dwi. Mae hon yn mynd i fod yn berig, dwi'n meddwl. Mae corff da iawn yn ei chwarae teg. Mi enillodd i y Ffair Aeaf yn Sir Fôn rhyw 2 wythnos yn ôl. Ac o ran Heffer i'r cigydd, mae yn Heffer dda, lly. A wedyn o ran yr Heffer drwma wedyn yn y dosbarth yma, yr Heffer drws nesa, ond un mewn ffordd yn fe i Dion Hughes, Dunlop, yn fe Heffer Dunlop, mae honna yn glamp o Heffer. Mae hon yn Heffer arbennig, Heffer di dod lawr o'r Alban. I ni'n gweld i'r ddef yna o'r lluniau ni'n ei weld, yr un mwy golef yna o'r ddwy. Honna yw'r un fwyaf yn y dosbarth yma, dwi'n meddwl o ran y pwysau bron iawn, mae gyda'r tryman, dwi. Yndi, mae yn Heffer arbennig o dda, mae'n Heffer lan iawn, a hyd arbennig iddi. Yn dos e. Unig beth o bosib sy'n ei herbyn ni ydy i'w pwysau hi, ond mae chydig bach yn drwm, ond o ran, mae yn Heffer arbennig iawn, dydy gwir. Mae yna i gyd hon, yn dwi. O, di, mae yna i gyd. I ni'n gweld baner yr Alban gyso nhw, Ffair hynod o lwyddiannus yddo, mae yna gynrychiolaeth gryf yn y dosbarth yma ac yn y bencampwriaeth yma. Mi bydda nhw'n gobeithio am garden goch o le am nhw. Mae'r Albanwyr yn dda iawn am ddod i gefnogi bob blwyddyn, deud y gwir. Felly, ac mae'r safon y gwartheg maen nhw yn ddod lawr yn dda iawn yn fyd chwarae teg. Felly, ia.
Gewn ni weld siwr eithi un peth sy'n sicr. Mae yna dipyn o ffordd i fynd yn prif bencampwriaeth yr heffrod, felly Siôn am y tro, diolch o galon i ti. Diolch o. Peidiwch anghofio fod gyda ni sylwebaeth Saesneg. There's an English language option available, and any problems, please contact the S4C Viewers Hotline. Ben Orchard sydd wedi dod i'r brig yn y dosbarth yma i'r ebelysu neu adfeich blwydd yn yr adran ec. Mae wedi bod dipyn o newid yn gosodiadau. Hewri sydd wedi bod yn gwylio hyn gyda fi. A Sandrey, Miss Florence yn gyntaf. A'r bedwerydd wedi symud i'r ail safle. A Bombard Prow Susan wrth y march. Llanmorlais Reagan. So wedi bod yn ennill dipyn gyda Tom Davies a Hannah Broom. Yn drydydd wedyn, Gethin Williams. Byddwn ni'n gweld yn y sgrin yma ni, Synod Ruby ac yn bedwerydd. Kilmary, Lady Tiffany, oedd yn ail i ddechrau, ond heb setlo heddiw yn ffodus. Wel, y beirniad John Welsh yn cyflwyno Ben Orchard gyda'r riban goch yn yr adran ec, yr dosbarthu ebelysu neu adferch blwydd. Llongyfarchiadau mawr i Stanley, Miss Florence. Congratulations, Ben. That was quite a tense class because they sent you all out again. We all thought there was going to be a big change, but you stayed on top. Well done. Thank you very much. Thank you. And you've had a successful day anyway. You've had a third as well. In the filly foal class, yeah, with the filly we brought from Sales. So yeah, a really good day. Thank you. Sure, it's a much nicer feeling with a homebred and home-produced filly. Definitely, yeah. No, she's had a good season, and yeah, no, she's given us a really enjoyable year. So. She looks $1 million. You've got the championship now, so we're crossing our fingers for you. Thank you very much. Cheers, thanks, Ben. Thanks. Dyma ni'r efoles Stanley, Miss Florence. Llongyfarchiadau mawr, Ben. Yma am hencampwriaeth Brydau Pur yr Iseldir. Mae Paul Slater newydd wneud i benderfyniad. Pigo'i bencampwr yn Wyn Southdown, oedd o Jonathan Long. O gair Wrangon, nes ti lygadu'r reina, ynddo fe? Do, maen nhw'n, fel ni ddweud, maen nhw'n wyn cigog iawn. Maen nhw'n wyn dwfwn. A Iowan Jones yn mynd ar Gwylio. Ie, Iowan o si gyfyrddin. Mynd ar Gwylio gyda'r par o Wyn Suffolk. Pyr. Felly, da iawn yn nhw. Edrych ti'r y ddau bar na, maen nhw'n gweddi i'w gilydd yn dyn nhw. Mae di mynd am yr un teip yn dwi? Di wedi mynd am wyn cig. Wyn cigydd mae Paul yn i bwysleisio arno. Mae wedi mynd am y teip yn ei ddewisiad yn yr adran yma, sydd yn deg i wneud. Wel, llongyfarchiadau Jonathan Long o gair Wrangon. A mae wedi cael blwyddyn ragorol yn barod ennill cyntaf yn yr Agri-Fest gyda'r Textile Glas a'r Cynhenid, a wedyn ennill cyntaf yn Lloegr gyda'r Southdown. So mae'r Southdown wedi gwneud yn dda iddo fe'n barod, Irwyn. Ti'n mynd rawig a gair yn y mynir. Llongyfarchiadau mowr iawn iddo fe, yn arddangoswyr sy'n gwybod yn iawn beth mae'n gwneud, a wedi cael tymor da gyda'r Southdown hyd yma. Ond sgwn i, so Ffair a Cymru yw'r un bwysig iddo fe, mae'n siŵr. Mae'n cael yr rifannau gyd nawr. Wel, Jonathan Long, llongyfarchiadau mowr iawn. Congratulations to you. Thank you very much. Thank you. You've had quite a successful run with the Southdowns already this year. We have. We had a good season. And the same pair of lambs again. A same pair? Yeah, same pair 3 times. So. Why is the Welsh so important to you, the Welsh show? Hey, to be fair, it's our first time here, Minnie. Is it? Yeah. And what do you think of it? It's very good. We've been before to see, but never actually exhibited before. But now we live much closer than we used to, so we've popped over the border and had a go. And been a successful day. So, yeah. And I'm sure you'll be back. Definitely. That's the important one. Yeah, no, definitely. Llongyfarchiadau mowr iawn. Thank you. Well done. Wel, dyna ni, Chris Penny. Mae nawr a Trevor Lyons yn mynd i fynd ati i roed i llaw ar prif bencampwr yr heffrod yn y Ffair Aeaf eleni. Pwy sy'n mynd i fynd â hi? Le maen nhw am fynd? Dyna'r cwestiwn ar wefusau pawb, Siôn. Yeah. Maen nhw'n dod fyny at y bridiau cynhenid. Maen nhw'n mynd o lawr. A dyna ni! Prif 36, Tibbet. Read all about it. Yr heffer ddi wedi mynd â hi. Wel, Siôn, beth am o'r heffer yma? Mae'n heffer llydan iawn, cywir iawn, ac yn cario'n dda ar ei thop. Mor siapus yn dwi. Mae'n siap ar ben iawn, heffer
un o'r heffrod lleta sydd yn yma lenni, dweud y gwir. A'r gil wobr yn mynd i rif 28 yn y dosbarth yma. Lle mae'r ail wobr yn dod mewn wan. A dyna chi lun arbennig ohoni. Rhif 36 yn werth i'w gweld. Wedi cael ei wneud i fyny gen Gerwyn, Graig Goch, sy'n ffrind da i Paul Tippett. Mae yn edrych yn dda iawn chwarae teg. Wel, Sean, diolch yn fawr i ti am dy gwmni gwledd a gweud y lleia nosbarth yr heffrod, ond cofia, mae'r eidonau ar y ffordd y bys ti chi ddod, felly pa'i mynd rhy bell. Na, o'n i ddim. Well, Paul Tippett, the smile says it all. What a moment. How does it feel? I can't believe it. I genuinely can't believe it. It was, we've showed her before elsewhere and we've done okay, but I think today she looks as good as she's ever looked. So. She looks so fresh. She had so much presence in the ring, and she's such a powerful heifer. She's powerful and she's correct, but she's still fleshed and quite balanced for a big beast. So yeah, she's a super heifer in our eyes anyway. She's a credit to you, Paul. What a tremendous job you've done turning her out. Cheers, and llongyfarchiadau. Congratulations. Thank you very much. Best of luck now in the big one. We'll see. Cross fingers. Thank you. Good luck. Cheers, thank you very much. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandrillo Menai.
bencampwriaeth yn yr adran ec y Merlod Cymreig Teip Cob ac mae wedi bod yn dipyn o amser sy'n ei dechrau'r adran yma, dydy o, efo'r rhannu'r dosbarthiadau, ond dyn ni wedi cael wledd o gystadlu mewn ffordd. I fod yn deg i John, mae wedi cael entries da iawn dan o fe, mae wedi bach o waith sortod ag a nawr mae lawr i'r Final Four. Wel, mae chwarae teg, mae yna dipyn wedi dod nôl i gystadlu yma. 7 allan o'r 8 oedd yn gymwys. Ac dyle fe ddim fod yn hir iawn. Os mae wedi gweld nhw, ni'n cofio beth mae wedi rhoi lan, just i das de nawr. A diolch wedi gofyn iddyn nhw trotyn o gwbl na ddo? Na, just cerdded rown a line-up. Wel, dyma nhw gyd, ych chi'n gweld yr arddangoswyr yn trio denu sylw a dangos y ceffylau ar ei ore. A lan i'r prif steward, oes amser da i rhedeg, neu falle jyst tynnu thyn nhw mas nawr. Yn unan, fel diwrnod, dyn ni moyn gweld nhw'n rhedeg to. Ond falle, os mae amser yn bring, maen nhw wedi gweithio fe. Wel, John yw'r dyn yn y cwrt gwyrdd, y beirniad, ac mae'n trafod rhyw faint efo'r steward, so gen i weld beth yw'r cyfarwyddiadau. Falle bod yn gofyn oes amser da i rhedeg nhw. Na, fi'n credu... Odi, ar y prif steward yma lawr, so mae'n mynd i rhedeg nhw. Ond yn deg, really, i'r genilleidfa, falle bod rhain hwyr yn dod. Maen nhw'n mynd i weld nawr. A gweld pwy sy'n barhau i fod yn ffres hefyd. Ie. A i'r swclod, maen nhw wedi bod nôl either yn eu cerbydau neu yn y stable. So fel i'r clas diwetha felesu blwydd, mae hi wedi cadw fynd. A dosbarth cynta bore yma oedd hwn, yr y bol... Nage, sori, fi'n anghywir yr ail oswerth y boles yw i hwnna. Mae'r boles yma, Joe Lee oedd yn ail yn y dosbarth. Mae'n neis i dangos parch i'r beirniad, chi'n dyn ôl wedyn, achos bod chi'n ail. Dangos ar rhan rhywun, mi'n credu oedd Joe. A mae'n profiad i'r rhain ar y bolesu ifenc yma. Mae'n i gofio'r diwrnod yma, dyw e? Mae fe'n mileage ar y cloc, fel ni'n gweud. Yn y llydd yr dosbarth i'r ybolion blwydd. Ormond, Dorian Lloyd. Ie, Dorian yn dangos ar rhan Richard y Joanna. Wel, dyma'r efo blwydd yn cystadlu yn y bencampwriaeth. Mae gen John dipyn ar ôl i weld. Pob un yn cael cyfle i drotian allan unwaith eto, a dyn ni'n edrych ymlaen i weld pwy fydd pencampwr yr adran ec yn y Ffair Aeaf. Cofiwch ymuno yn hwyl y Ffair Aeaf ar Facebook, Twitter ac Instagram S4C. Ac os nad ydych chi'n hapus i ni ddarlledu'ch sylwadau, wel, nodwch hynny, please. Mae manylion yn polisi a preifatrwydd ni ar boomcymru.co.uk ac s4c.cymru. Yn y cylch ar hyn o bryd, mae pencampwyr y Brydiau Mynydd ac Ucheldir Pur yn mynd ben a phencampwyr y Brydiau Mynydd Cymreig. Eirwyn Richards, y torddi yn y llall llynedd o eiddo teulu'r Josephs. Yeah. Ydy'r torddi yn mynd i gael ei eleni? Dden ni'n falch iawn sy'n nhw yn. Kevin yn dod o lan y bydder, yn agos i ni yn Sir Gar. Ond mae'n ei ofan i mae'n arian i mynd ar y chifiot, y North Country chifiot heddi. Maen nhw'n ddoi o'n da, maen nhw'n ddoi o'n sgwar, maen nhw'n ddoi o'n sy'n... Just beth fydde Paul yn chwilio amdano mewn oen o'r adran yma fydden ni'n tybio. Kevin Davies, Llwyn Fedw, Llan y Bydder sydd ar torddi, a Daniel Jaman sydd yna hi! A ni wedi awn i heddi. Llanidloes, a dyma chi gymeriad o ddyn. Ydy, chwarae teg i Paul. Fel o'n i dweud, maen nhw just falle yn agosach i'r teip o o'n y fydde Paul yn cynnyrchu ei hunan. Fydde just tamau bach fwy o fraster, a tamau bach fwy o gosol ddyn nhw falle. Ond...
Chwarae teg I Daniel Jarman yn rhoi sifiot tiroedd y gogledd ar y map. Dyma chi wrbon heddig sy'n gweithio galed iawn. 10 par yn y sioe I gyd, well, Daniel. If I could, I'd give you a hug. Obviously I can't. How are you feeling? Yeah, very, very good now. Yeah, it's all been worthwhile. How are the nerves? Yeah, not bad. Yeah, no, better now. So what's the secret behind the success you've had during the show? A lot of hard work, late nights, the know-how now over a couple of years, how we need to feed these lambs to try and get them to where we want them and hope that's what the judge wants. Usually people come to the fair for a rest. You'll be happy to have a rest after the fair. Oh yeah, definitely. Congratulations, Llanbyrchiadau. Thank you. Pencampwriaeth y Bystych. Y bridiau cyfandirol sy'n cipio hon fel arfer ar bryd ar y brig, y limosan. Mae gwaed y lims wedi bod yn rhan o'r bystach burigol ers 1 mlynedd ar 15. Lyn cael crop well done. Da iawn. Wel, arbennig iawn. A fydd dylanwad ar rhagoriaeth y limosan yn parhau eto lenni. Erbyn hyn, I ni'n gwybod pwy yw pencampwr yr heffrod fan hyn yn y Ffair Aeaf, a nawr I ni'n chwilio am bencampwr y Bystych. A mae naw ledd o'n blaen yn unwaith yn rhagor, rwy'n gweithio chi. Sion Eilir yn gwmni fi o hyd yr arwerthwr, wrth gwrs, o farchnad Llanelwy. Mab Fferm Garth Iain. Sion, I ni wedi cael gwledd yn barod efo'r heffrod, a gwledd arall I ddod fan hyn. Do, gwledd eto chwarae teg efo'r Bystych. Da ni sioe arbennig o heffrod. Rwy fath I ddeud am y Bystych. Y Bystych da iawn o'ma eto. 11 o eidonau ger yn bron I fan hyn nawr. Y brydiau cynhenid a'r brydiau croesfryd yn mynd ben ar gyfer y bencampwriaeth yma. Mae yna eidon di arbennig yma o wartheg dion Cymraeg yn does. Eidon di Cymraeg special fan hyn. Oes, teulu Tynant. Elgan Tynant. Ie, na, chwarae teg I Elgan. Mae di wneud job da iawn a droi o'n allan. Yr un reit o'n blaenau ni fan hyn. Mae fe'n werth I weld yn dwi. Yndi, chwarae teg. Mae wedi cael I drimio'n dda ofnadw hefyd yn dwi. Wedi cael I baratoi'n gelfydd. Mae'n un lot o beth ar gyfer troi y gwartheg mallan I edrych ar ei gorau. Mae'r trimio mo'n rhywbeth mor bwysig o'n chi'n gweld rei bobl yn ystolion yn y cefn ac ôl paratoi yma. Mod un cyfle maen nhw gael mewn sioe fel un, felly mae'n bwysig bod nhw'n edrych ar ei gorau un. Yn union. Elgan yn gweithio ddo wedi prynu hwn yn Mart Dolgellau. Rhyw 6-7 wythnos yn ôl a wedi gweld potensial yno fe a wedi dod yn ei flaen yn sydyn iawn wedi dweud. A byddech chi yn prynu bystach fel o rhyw sale store. Mae'n beth yn bach mwy special am y peth. Yn union. Dydyn nhw. Mae rwy'n cael neud o fyny o'i ddilla gwaith mewn ffordd. Yn union. A to mynd efo'r cam nesaf yna, ynddo fe? Ia, yn union. A mae fe'n werth I weld cynrychiolaeth arbennig o'n bryd cynhenid ni yma yng Nghymru wrth gwrs. Ac i'ch atgoffa chi y beirniaid unwaith yn rhagor yn y bencampwriaeth yma, pencampwriaeth y Bystych yw Trevor Lyons a Chris Penny, beirniaid y dosbarthiadau ddoi. Chris Penny yn gweld yr eidonau yma am y tro cynta. Yndi, felly, rhyw fath a gael Chris efo'r heffrod. Mae Trevor Lyon, fyswn ni'n dychmygu bod gen fo syniad go lew ac yn cofio be mae o wedi licio ers ddoe, a mae tro cyntaf I Chris gael I handlo nhw. Fyswn ni'n dychmygu bod yna fystach yn y dosbarth yma sy'n tynnu llygad Chris yn gwarw. Bystach o gen deulu Donaldson o Swydd Efrog, a fystach sydd wedi cael, mae'n edrych arno fo o'i flaen fan ein wan. Bystach sydd wedi cael ei arddangos a wedi cael cryn dipyn o lwyddiant, dweud y gwir, yn barod. Lot o'r rhain wrth gwrs wedi bod allan yn ystod y tymor sioan yn barod eleni a wedi cael llwyddiant yn y ffeiriau a'r sioe sydd wedi bod, ond hon yw'r un maen nhw I gyd eisiau, Sion. Ie, mae pob yn tynnu yn ôl tuag at y Ffair Aeaf yn Gymru. O, di'n gleid, ti'n iawn. Maen nhw I gyd eisiau mynd ar un fawr fan hyn. A Chris fyna'n yn camu'n fras ac yn sydyn lan tuag ato ni eisiau rhoi sylw teg I bob un ohonyn nhw. A fyna mae nawr yn pwyso a mesur yn edrych ar y brydiau cynhenid. Ni'n gweld yr henffordd yna, ni'n gweld yr eidon di Cymreig. A Trevor Lyons lawr y pen pella yna wrthi. Yn cael un cipolwg bach unwaith yn rhagor arnyn nhw ar ôl mynd trwyddi nhw ddoi.
Trefor i weld yn hapus, ond mae yna dipyn o ffordd i fynd o hyd yn y bencampwriaeth yma. Pencampwriaeth y bystych, felly dewch nôl ata i a Siôn Eilir yn y man. Pencampwriaeth yr adran Ec Hugh Reid sy'n gwylio'r cyfan gyda fi fan hyn a mae'r beirniad yn trafod gyda'r Siward ac dyn ni'n awyddus i cael gweld pwy sy'n mynd ar brif bencampwriaeth. Wel, yr Ebo Blwydd sydd yn mynd â hi. A'r Eboles yn mynd ar Gil y Wobr. Llongyfychyd mawr i Richard a Joanna. Bryd Ormond yn Llambed. Ac wrth gwrs Dorian Lloyd wedi cynhyrchu ar ei gyfer nhw. Ladies and gentlemen, the Ormond, Brenin y Ser, exhibited and shown. Wel, Ormond, Brenin y Ser yw pencampwr yr adran Ec. Y Merl Cymreig Teip Cob, Dorian Lloyd yn dangos ar ran Richard a Joanna Morgan. A llongyfychyd mawr iddyn nhw. Wel, Richard, llongyfychyd mawr pencampwr yr adran Ec. Ie, trwynta fi bod yma, fes i ma'n dangos boles fi 10-12 blynedd yn ôl, a wedi si prynu trwystad yn ôl, bydd yn ôl rhywbeth special. A mynd ag el, pan ni'n gwybod bod fe'n special da fi, a fi'n siŵr wedyn, fes i'n hunan, mae rhaid hwn i'n mynd i lle iawn i cael ei byrwsio fe. Wel, mae'r dangos yma. Llongyfychyd wedi dechrau ar y ffordd iawn beth bynnag pencampwr yma'n y Ffair Aeaf. Ydy, diolch yn fawr iawn. A Dorian, hapus siŵr. O, dros ben. Ynddo, dros ben. Da ni jyst yn ddiolchgar iawn i Richard am gyrru ydyn ni. Wel, yn car y ti, achos mae'n rhaid ti rhedeg chydig bach mwy eto. O, debyg iawn, ie. Llongyfychyd mawr eich ddau. Ormond, Brenin y Ser. Dyma'r chnogaeth Richard a Joanna Morgan, Brydfa Ormond yn Llambed. Wedi cael ei gynhyrchu gen Dorian Lloyd yn bencampwr yr adran Ec. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Sant Driso Menai.
Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Sant Drisio Menai. Mae fel y BAFTAs fan hyn yn gylch y defed, pencampwriaeth ar ôl pencampwriaeth, ond yma nawr yr un olaf cyn yr un mawr. Pencampwriaeth i wobrwyo y gorau fan hyn yn adran Prydeinig cynhenid. Nawr te i rywun, Richards. Anna gyffro ma Meinir. O, mae'n nerfein, racs. Siw mae'n rhaid ti? Wel, ti'n gwybod fi'n siŵr oedd yn nerfein llawer gwath yn ni yn sgidiau yr arddangoswyr yna. Mae gweithiennau nhw'n pwmpo nawr, mae calonnau nhw'n yn dyrnu yn eu chest nhw. Maen nhw'n chwni nhw, un ar ôl y llall, ydyn nhw. A mae'r dosbarthiadau yma, dosbarthiadau cloi iawn. Amser bach sydd ganddyn nhw i ddala rwy'n yn berffaith i'r beirniad gael ei barnu nhw. Mae da ni ddau yn y ras. Ti'n moyn yn farn i wy'n mynd am y Southdown dro hyn? O, wel, ti'n moyn yn ben ar y bloc o go gloi fyna i rywun. Ie, wel, y Southdown. I fi o fyny. A ti'n moyn, mae'n job ti weid heb handlo rwy'n o fel mae'r beirniad yn handlo'r gynffon, handlo'r lwyn. Cymru yn erbyn Lloegr yw fe? Yn bendant. Caerwrangon, Jonathan. Neis iawn gweld y Cymro mynd â hi, ond dwi just yn oleddi at y Southdown o Gaerwrangon o fan hyn. Ti'n mynd i Lloegr ar hyn o bryd? Ydyn, maen nhw'n rwy'n o safon, ti'n gwybod. Mae'n mynd amdani, dwi'n credu. Bydd e ddim yn hir yn abod Paul, mae'n go siŵr o'i waith. Jonathan Long o Gaerwrangon gyda'r Southdown a Daniel Jarman o Lanidloes gyda'r sifio tiroedd y gogledd. O, am ddrama, am yr dorf yn distewi. Da ni'n gweld to ar. Yn barod am y tap bach na. Rwy'n amdani? Pwysleisio ar yr... Ari, a ti'n iawn Irwin! Da iawn Irwin! Ddim yn ddim beto, ond... Ti'n bach o arbenigo, ydy? Ti'n diolch rhywbeth? Na, ddim yn ddim beto o gwbl. Sian gwerchiadau fawr iawn i Jonathan Long o Gaerwrangon gyda'r Southdown. Eriod wedi bod yn y Ffair yma yn ddangos o'r blaen, ond dwi'n siŵr ar ôl heddi, fe fydd yn ôl. Wow, it gets better! It gets better and better. Gets better and better. Oh, yeah, brilliant. How are the nerves there? You're shaking like a leaf, I can see. Yeah, a wee bit. Why did you put yourself through all this tension and stress? Haven't got a clue. It's good fun. It's therapy. Yeah. No. It's just great to be here. Great to enjoy the day. And showcasing the very best. Yeah, showcasing the best of our flock and the best of the breed. Yeah, it's a cracking show of sheep, cracking show of lambs. It is the one to come to. The Welsh? Yes, definitely. It Wow. is, definitely. This will go down in the history book, so yeah, it's a big thing. You haven't shown you before, I'm sure you'll be back. No, never. Yeah. Oh, We'll be definitely. back. Congratulations Thank to you very much. Well done. Thank you. Lle mae'r garden goch yn mynd yn osbarth y bystych? Dyna'r cwestiwn ar wefusau pawb. Pwy sy'n mynd i fynd â hi? Un edrychiad ola. A rhwng y ddau fystach yma, swn i'n deud. Mae'r llaw yn barod i fynd. Pwy sy'n mynd i chalu? Cymru, yr Alban, Iwerddon. A, mae'n lawr i'r pen draw. Y pen pella. Richard Wright o Wlad yr Haf. Wel, na chi stori. Wedi'n twyllo ni gyd. Wedi bod yn talu sylw i'r rhai yn y canol, ond na 147 y bystych coch. Frankie wedi mynd â hi yn pwyso 642 kilo yn eidon werth i weld. Dyna chi siap, dyna chi gywirdeb. Top arbennig i hwn, swn i'n deud. Carion llawn ofnadwy a mynd i fatsio'r heffer well yn y bencampwriaeth am Erfil. Pen y bryniau'n dod mewn, mae hwn yn fystach da. Ond fystach da iawn, dydy gwir. A ge di esbonio nawr, Siôn, pam bod Erfil Penbryniau'n dod â'i fystach fewn? Felly Erfil dod â bystach yma, Erfil oedd yn ail yn y dosbarth. Ddoi yn do? Ddoi efo'r bystych wedi i magu adre. Felly... Erfil yn cerdded nawr, lawr i'r pen pella yna. I weld pwy sy'n mynd i fynd ar fil wobr, dyna'r cwestiwn nawr. Ond i ni'n gwybod pwy sy'n wedi mynd â hi. Y garden goch yn mynd i Wlad yr Haf.
A mae rhaid I gamol y gŵr bonheddig sydd wedi dangos y bustach yma heddi, Sean. Yndi, Paul Walker yn law ar ddangos ac y bustach ma wedi i'w droi allan. Yn wych chwarae teg. Mae fe'n llawn yn dwi. Mae'n hongian yn dwi. Ond y dop da iawn yn nhw. A parhau mae'r crafu pen I Chris Penny a Trevor Lyons. Maen nhw chwilio am is bencampwr a maen nhw wedi wneud I penderfyniad. Rhif 1-2-9. Phil Price. Phil Price, ie, o'r Henffordd. Ie. Yna ti eidon da, 60 kilo. Ynddi'n canlyn y bustach nillodd yn dda iawn, dyn ni gwir. Mae Phil yn gefnogwr da iawn o'r sioe. Bob blwyddyn yn troi beth allan yn dda iawn. Dau eidon werth i'w gweld. A dyna ni felly. I ni'n gwybod pwy yw'r is bencampwr erbyn hyn. Ond y stori fawr. Y pencampwr y bustich. Frankie. Oedd o Richard Wright o Wlad yr Haf. Dyna ni, pencampwr y bustich yn y Ffair eleni. Well, llongyfarchiadau, congratulations both. I'll start with the owner, Richard Wright. What a feeling. Oh, absolutely fantastic. I think we bred it and Paul turned it out to win Steer Championship here today. Absolutely fantastic. It makes that winning feeling so much more special when you've bred something yourself, Oh, Richard. done it really. Yeah, this is the second exhibitor bred I've won here now. So, yes, most pleasing. What's the secret? Oh, there is no secret. It just happens. Having the right calf and the right man to turn it out. And a word about this man now, Paul Walker. Oh, I couldn't repeat that on television, really. But Paul, special animal and a special owner as well. You've got a great relationship, the two of you. Yeah, very much so. I've been doing Richard's cattle now for 12 years. And we've built up a great relationship and working with great cattle. Yeah, that's the thing. Great cattle. You've done a tremendous job. Congratulations both, and good luck now in the main championship up against the heifer. Thank you. All the best. Thank you, Paul. Wel, croeso nôl I chi'r neuadd fwyd, a sylw rwan I stondin cywain un o brosiecta mentor a busnes yn cael ei ariannu gan Llywodraeth Cymru, ac yn ymuno efo fi fyny fyma yn yr uwch ystafell mae Bethan Williams sy'n gweithio I cywain, a mae'r stondina mor bwysig i'r busnes yma sy'n cychwyn ar ei taith yn dydyn. Bendant, a mae'n neis I gyrraedd yr sefyllfa yma, rili, ble ni'n gallu croesawu'r cliented nôl. Mae wedi bod yn cyfnod hir, ond braf I gallu bod yma heddi. A mae yna 4 cwmni'n arddangos heddiw, a mae cynnyrch nhw gyda ni fan hyn hefyd, felly pwy sy'n trio'i gorau I blesio'r dorf allan fan'na? Iawn, I gychwyn felly te, mae gyda ni Black Mountain Roast, so amrywiaeth y goffis ar gael I ni, a'n hefyd yr liqueur, maen nhw'n lansio heddi. Ie, da ni'n gweld y stondin yn fan'na. Mae'n gyfle da I gyfathrebu, dyn ni sgwrsio efo'r cwsmeriaid. Bendant, yn wedi gyfer cynnyrch newydd, cyfle da I cael bach o adborth hefyd, ond mae hwnna yn gwerthu'n dda. Ydy. Mae'r gorau, wedyn y siocled. Ie, so mae gen I Bossa Nova siocled yma. Y prif cynnyrch wedyn ni yw'r truffles fan hyn, sydd yn traddodiadol o Brasil, ond hefyd mae hi gyda amrywiaeth o gynnyrch fach gwahanol sy'n neis ar gyfer y Nadolig. A chwmni o lle ydi Bossa Nova te? O Gasnewydd, ond mae hi, adeg cyffroes I hi, mae hi wrthi yn lansio brand newydd hefyd. A dyma hi fan hyn, ac yn gwneud y cyfan a llaw, dwi'n cymryd? Ydy gwneud y gyd I hun, hi a'i fab yn helpu hefyd. Ie. A mae hwn, mae'n edrych yna, wedi pecynnu'n ddeniadol hefyd, felly yn amlwg wedi cael rhywfaint o gyngor gynnwch chi'n barod? Ydy, wel, fi wedi bod yn gweithio gyda Andrea nawr ers blwyddyn a hanner, so mae'n adeg cyffroes, fel fi'n gweud, lansio pecynnu newydd, brand newydd, so... Mae gyd mor bwysig yn dyddi. Ydy. Mae'r pasta yma a'r gacen yma yn dod o'r un lle? Ydy, ie, so Wayne o Booth's Bakery sydd gyda ni fan hyn o Abertawe yn rhoi gwir blas o'r Caribi I ni, so mae gen i'r pastis yma, so mae gen I blas llysieuol, ond hefyd yr fruit bun a spicy ginger cake hefyd. Felly, wyt ti wedi blasu rhain? Beth sydd yn mor arbennig am y pasta yma ar enghraifft? Wel, o be fi'n deall, heb cael y cyfle I blasu eto. Wel, ti dona ta? Hwna, fi eisiau chdi siarad. Tasg nesaf I fi hyn, ond mae hwn yn busnes bach newydd hefyd, a eto yn cael tipyn o lwyddiant yma heddi. Dwi'n gallu arogli'r space, mae'n... Gret. A wedyn, da ni'n cloi efo... Ie. O, mae yna wres yna.
Dyna ni. Mae nhw'n dda! So mae gen i Cardiff Distillery wedyn, distillfa yn y prif ddinas. Eto mae gen nhw amrywiaeth o gins ar gael i ni heddi yn ogystal ar y pecyn yma eto dda'r gyfryn Nadolig. A wedyn mae gyda nhw'r collective spirit hefyd sydd ar y cyd efo chwaraewyr rygbi. Mae dwi'n licio, mae gin Caerdydd, mae'r ffordd mae'n dil arbelio yn ardderchog yn dydi? Eto wedi cael cefnogaeth brandio gen Cowain ar hwnna. So. A beth sy'n arbennig am the collective gin, Mata? So mae nhw yn gweithio ar y cyd efo 4 chwaraewr rygbi hefyd. So mae hwnna newydd yn cael ei lansio, so adeg bach cyffroes i nhw hefyd. A mae hwn wedi rifo, mae hwn y botel gyntaf o gant. Hei, mae hwn yn the collective, mae hwn yn eitem i'r casglwr go iawn, dydy? Si dewis yn dda fyna. Wel, dwi'n meddwl ardderchog, mae pob dim yn ei dan, i wedi gofyn i atyn nhw a dymuno'n dda, ond i draw nes ymlaen falle i wario ag i brynu, achos dyna fydd yn digwydd yn yr oriau nesaf yma, ynddo? Bendant. A'n hyd ar holl bencampwriaethau hefyd sydd yn digwydd yn y gwahanol gylchoedd, a da ni'n troi rwan at y chafbwynt y cystadlu ynghylch y defaid. Prif bencampwriaeth y defaid. Mynd i Gymru! David Lewis, am flwyddyn i'w gofio. Y Cymru sydd wedi dod i'r brig a hynny 8 gwaith yn y 10 ffair ddiwetha. Si, mae sy'n y gybyd! Wel, chwarae teg iddyn nhw. Yn ei plith, Ioan Jones yn 2019 gyda phar o Owen Beltex. Ioan! Sir Gar yn ei gwneud! Y Cymro o Sir Gar yn ei gwneud! Boi Ows Meirion a Llino. Y Beltex, Dutch Texel, neu'r Texel sydd wedi syrenu. Y Texel oedd o Steve a Sir a Gibbons o Aberhwni. Eleni bryd cyfandirol fydd y ffefrynna eto, a'r Cymru fydd yn dathlu eto. Dyma ni gyfeillion yr un fawr, fydd e chrioni gyda 400 o beiri i gyd, a nawr i ni nôl i 5. Mae'r gorau ymlith y goreuon yn mynd i frwydro i weld pwy fydd yn cipio'r goron air yn Ffair Aeaf Cymru 2021. Eirwyn, mae'r galon yn curo nawr. Wel, mae ti. Pinnacle y sioe yn adran y defed yma. 5 par gorau'r sioe yn cystadlu'n erbyn i gilydd. Mae gen ti'r Southdown, o iddo Jonathan Long. Mae gen ti'r Croes wedyn, y pencampwr y bridiau Croes. Mae gen ti'r pencampwr allan o'r cyfandirol o Deiril Hall yng Nghaerfewylydd. Par wedyn o'r Pwyser Cigydd, wrth Robert West. A wedyn i'r par y ffermwyr ifenc wrth gwrs, o iddo Glyn y Fflir Roberts. Aber Nodwydd, ger y Trallwng. Wel, dyma i chi 5 par agorol. Dyma chi steddfod y defed, yn dyfe? Steddfod y defed, hwn yw'r cadeirio. Hwn yw'r cadeirio. Hwn yw'r cadeirio. A lle mae'r gader yn mynd eleni, Erwyn? Wel, yn y marn i, y marn bach i yw e, byddwn ni'n mynd am rwy'n Pwyser Cigydd o iddo Robert West. Yna mae'n arian i'n mynd. Mae'n adran boblogaidd iawn, achos mae rhaid i ni gofio, mae'r adran wedi ennill sawl blwyddyn yn diwedd. Mae pencampwriaeth y sioe wedi dod allan o adran Pwyser Cigydd, 7 allan, neu 5 allan o'r 9 mlynedd diwethaf. Mae'n anodd iawn i'r rwy'n Brydia Mynydd yma ac yr rwy'n cynghedyd a rwy'n llaw glad i gystadlu ar rwy'n cyfandirol yma, yr rwy'n cyfandirol pyr a rwy'n Pwyser Cigydd. Mae ansawdd i cig nhw mor eithriadol. Cig yn y maniau iawn. Mae'n anodd iawn i feiddyn nhw pan mae'n dod i'r gystadleuaeth yma, pan mae'n dod i'r prif bencampwriaeth. Wel, rhaid i ni gofio, Ffair Aeaf Cymru yw ei ddathlu'n cynnyrch ni ar y farchnad gig yn dyfe. Wel, dyma i chi be mae'r farchnad gig yn chwilio amdano. Yn bendant. A mae'n bwysig iawn bod ni'n cadw ein cynnyrch ni yng ngolau y cyhoedd, yn ffenest y siop. Os dyna beth yw y ffair yma, ffenest siop, cynnyrch amaethwyr gorau Cymru. A mae'n bwysig iawn bod ni'n parhau i arddangos ac i glodfori rhai, achos nid ar warau bach mae'r stoc yma'n cael ei troi allan i'r ansawdd yma. Ni'n gwybod, heb os nag o'n i fai, bod safon ffermwyr a amaethwyr Cymru gyda'r gorau byd eang. Allwn ni fo'n browd iawn o hynny, fel cymuned. Cymuned glos yw am y ddyddiau. Wel, mae rhaid i ni gofio, mae dan i'r statws dynodiad daearyddol gwarchodedig, y PGI status yma ar ein cig oeni. A mae hwnna yn dangos bod e'n cael ei roi ar ryw fath o pedestal yn yn fyd eang. Yndi, a ti'n bod nhw ti'n astudio ac yn edrych i safonau byd eang.
ma Cymru a'r Prynhawn Fawr ar y brig yn rhwydd, ti'n gwybod. Felly mae'n rhywbeth i ni, i farchnata, mae'n bwysig iawn bod ni yn addysgu pobl am hynny. A be mae'r statws dynodiad eiryddol gwarchodedig yn rhoi i'r cwsmer yw'r hyder yna i brynu cig gan wybod bod ni gallu olrhain hanes yr nifel hwnnw, bod e'n ddiogel, bod e hefyd yn gynaliadwy ac yn lleol. Mae'r beirniad nawr yn tynnu 2 bar ymlaen i'r restr fer. Dim mewn unrhyw ffordd. Wel, ni'n gwybod un peth nawr, Irwyn. Mae'r wobr yn mynd i Loegr. Ydy, mae'n mynd i Loegr. 2 bar sydd ar ôl allan o 400 o beiri sydd wedi ymgeisio i gystadlu. Mae rhwng y par cyfandirol, y par Dutch Texel o'r Daily Hall, Caer Llewelydd, Glwyd Edge, a par pwysa'r cigydd Robert West. O swydd Lincoln. Dim anor e, wedys ti pwysa'r cigydd, ti'n dal dy dir? O, fi'n dal gyda nhw o'r funud ydyn nhw mewn i'r cylch yn pencabwriaeth pwysa'r cigydd. Fi'n mynd am Robert West. Be gen i wel os o Robert West fydd yn mynd â hi nes mlaen. O pidwch yn mynd ymell achos fi'n gwybod mae'r cynnyniad ar fi'n gael ei gyhoeddi. Wel, mae'r gloch wedi canu yma yn y shed foch a mae'r gwerthu wedi cychwyn a dwi'n cael cwmni dynes bwysig iawn a neu drio cofio'r teitl. Cyfarwyddwr cynorthwyol yr adran foch, Joyce Owens, a chi'n arreid? O, diolch yn fawr. Dwi'n mynd clywed, mae'n gymryd o sŵn yma a gweiddi, felly mae'n job clywed chi, mae drio ni'n gorau, mae'r pen campwyr ar fi'n dod fewn yn o fian. Odyn, mae nhw. Dyma nhw, ar y gair. Yr holl ffordd o Lythfaen. Odi, par Cymraeg. Ac Ela, ac Anes. Wedi gipio'r dwbl, ynddo, y sengl a'r par. Mi welson i'r gil wobr yn gwerthu am 320, felly dwi'n disgwyl i haid mynd dipyn yn fwy. Odyn, gobeithio ni achos mae'r gil wobr yw'r rhain nawr, so... O, maen nhw'n foch, gwerth i'w weld. O, maen nhw wedi troi mas, mae'n anhygoel ar clas o foch sy'n mal i ni. Wedi cychwyn ar... Dwi om symud gormod, rwy'n gofyn ddechrau bidio, Joyce. Mae croeso i chi fideo os da chi eisiau. Da, dim diolch. Mae'n nhw'n dal i godi. Dwi'n meddwl bod y beirniad fewn ar y funud. Ond tueddu i ddigwydd. Odi, mae yn fideo. Mae'r beirniad yn ffansio ein dwi'n meddwl. Wedi bod yn gigydd am sawl blwyddyn ac yn dal i ddarparu moch ac yn magu moch i hun. Maen nhw'n hedfan fyny, Joyce. Maen nhw'n hedfan fyny. Maen nhw'n arian da. Ac ei esbonio, mae fyna gyda pris. Mae'r pen campwr yn y par yna, y sengl, felly mae'r ddau yn mynd i fynd am yr un pris. Odyn, maen nhw, odyn. Gwasgu ar y 600, gwasgu ar y 600. Dyna ni croesi'r 600. Wedi croesi, na dda. Ar ddyrchog. Dal i fynd. At 610 pounds. At 610, the Welsh win the Ffair champions. At 610, y Gwylio. At 610, Cyfan 20. A'r mwrthw ar fi'n mynd lawr. 620, Danny Judgment, sir. 620, 630, 630. Na ddau neu dri fewn. Maen nhw'n trio i gorau, maen nhw'n dal i fynd. Cawyn un byd bach, Joyce. Ie, bydde fe lad, yn diolch. Na'i'n gofyn, na'i'n gofyn eich godi bus. Ie, la. Dim ffasiwn yn normod i chi. Odi, mae yn. At 630, at 630. O'r pris yn anhygoel, mae'n rhaid gweud. 30 o bunnoedd. Ar fi'n mynd lawr. Odi. You're out. Mae allan. You're out. Very well. Would you like to be in? At 630, 7 on the right-hand side, 7 away, sold, Welsh with the Ffair champions, £630 a pick. Sold to the judge, Mr. Bryn Davies. O'n i wedi amen. Odi, echo. Y beirniad Glyn Davies yn prynu'r par buddigol. Y cwbl gorau yn y sioe. 630 o bunnoedd yr un. Gwych. Joyce, diolch am y gwmnïau. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr. Diolch. Fe ddechreuon ni gyda 400 o beri fan hyn yn y Ffair Aeaf i ymgeisio i gystadlu. Ni nawr nôl i 2, Erwyn. Ydyn, ni lawr i'r nitty-gritty nawr. Hoti blew. A mae'r cylodau curon dyn nhw. Chi'n gweld wrthyn nhw. Y cystadleuwyr a'r dorf sydd o amgylch. Sy'n ei heidio mae wylio fe. Dwi'n gweld perchnogion o'i y teulu hall. Maen nhw'n dala y gil wobr yn y pwysau'r cigydd. Joanne Hall a April Skelton i merch. A mae'r bencampwriaeth wedi mynd i Robert West. Robert West, ydy mynd â hi!
I swydd Lincoln, Eirwyn, o ti'n iawn? Wel, marn i'n meddwl dim, ond da iawn ddyn nhw, mae'n credit ddyn nhw, a yw nhw'n wedi troi allan yn arbennig, maen nhw'n ledder llygad. Wel, Eirwyn, fi credu lle ni gadw'r rhai bod ti'n deall rhywbeth nawr. Gyda fe i ti wyd. Robert West o swydd Lincoln wedi ennill prif bencampwriaeth Ffair Aeaf Cymru 2021 am y tro cyntaf. Rhagorol yn dywe. Chwarae teg, fi'n siŵr fydde'n ôl blwyddyn nesa. Eiliad i'w thrysori i'r teulu yma. Llongyfarchiadau fawr iawn iddyn nhw. Bydden nhw'n cofio'r eiliad yma am spel. Achos hon yw'r un mae pawb yn moyn curo. Ffair Aeaf Cymru. Hon yw y ffair. Hon yw'r eising ar y gacen, a fydde ti'n holi i'r bobl sy'n dod o draws yr arfordir. Hon yw'r ffair maen nhw'n moyn ennill. Maen nhw'n dewis i Cil Wobr nawr. Mae'r teulu Hall wedi dod ymlaen ar Gil Wobr yn adran y pwysau'r cigydd. Joanna April yn dala par o... Diolch Eirwyn, diolch yn fawr iawn i ti. Na i fynd i gael sgwrs cyflym iawn gyda'r enillwyr sy'n siŵr o fod yn dathlu ac yn mynd i gofio'r eiliad yma am weddill i hoes. Teulu'r Hall yn ennill y Gil Wobr. Ond pencampwyr y sioe, Robert West o Swydd Lincoln, congratulations, Thank you very much. Sum up all the feelings of the fair this year. Oh, it's just amazing, really. It's nothing I thought when we were starting out we'd ever achieve. But no, it's just made all the work and going to all of them worthwhile, really. Yeah, definitely. How were the nerves? Oh, they're up there still again now. There's just, Can you believe it? No, definitely not. I can't at all. I wasn't expecting it or ready for it at all. What's so special about the Welsh Fair? Well, I've never been before, and it's just good to go to a new one, and I'm sure we'll be back another year. What a way to start your Welsh Fair. Definitely. I know you will be back. That's Guaranteed. It. Thank you very much. Good luck. Llongyfarchiadau. Goodbye. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Sant Drillo Menai.
Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Santriso Menai. Croeso cynnes iawn yn ôl ato ni. Mae hi'n 10 munud wedi 3 rwan. Dal ni'n darlledu'n fyw yma ar S4C am 4 o'r gloch. Peidio yn gadael ni rwan. Mi fyddwn ni'n rhoi sylw yn ystod yr orig nesaf yma i'r prif arwerthiannau. Mi fydd yna gyffro mawr wrth i'r ocsiwniau'r fynd amdani. Ond rwan, da ni'n mynd i gylch y gwartheg a'r gystadleuaeth ola 1. Prif bencampwriaeth y gwartheg. Mae'r heffrod wedi curo'r bystych 9 gwaith yn y 10 ffair ddiwetha. Na hi, chwarae deg. Wedon ni fydde ma wedi. Arbennig. A'r enillwyr i gyd a gwaed Limousin gan gynnwys yr unig fistach a enillodd yn 2016. Mae yna gyffro dda. Bystach sy'n mynd â hi. Y bystach Limousin. Ober gyntaf mynd i'r Alban. A'r heffrod fydd ar y brig eto lenni, ta fydd y bystych yn creu stori. Chris Penny a Trevor Lyons yn mynd am un tro ola, am un wac fach ola, tu cefn i'r gwartheg. A pwy sy'n mynd i fynd â hi? Wel, yr heffer! Yr heffer ddi, Sion. Ia. Ti oedd yn gywir. Wel, na, mae yn effer arbennig chwarae teg. Anhygoel, drycha arni. Drycha'r pwer, y dyfnder, y lled, y siap. Mae'n effer lan ofnadwy, yn ddi wast ofnadwy. Ac o dan y goleadau yma, mae'n sheino, mae'n disgleirio. O effer mor fawr, mae'n mor gywir allai ti'n gallu cael un mewn ffordd. Cytuno. A mae'r beirniaid Trevor Lyons a Chris Penny nawr yn chwilio am yr is bencampwr na rhwng y bystach buddigol a'r heffer oedd yn gil wobr a maen nhw'n cael tipyn o waith. Ynddo, maen nhw eto ar y fath. Dyn nhw ddim yn siŵr. Bydd y ddau ddim yn hir efo'r pencampwriaeth ar effrod, ond wedyn pe mae wedi dod i'r pencampwriaeth rhwng y bystach a'r heffer a gwan to, maen nhw fwy o drafod i weld. Ond mae'r teg iddyn nhw am, tybod, neud y job yn hollol iawn yn dyfed. O, mae'n holl bwysig bod nhw'n cael i, yn union. A dyn nhw'n eisiau mynd o ma yn difaru ar ei penderfyniad o gwrs, felly... Na, yn union. Wel. Maen nhw eisiau gweld nhw'n symud unwaith yn rhagor. Diddorol iawn. Diddorol iawn. Mae'n bwynt, mae'n bwynt da i wneud, David, achos dwi'n meddwl mae cerddediad a presenoldeb ydych chi'n dod i'r safon yma o wartheg yn holl bwysig, felly mae yn bwysig bod nhw yn cael, bob manylder yn cael sylw. Pwy wyt ti'n meddwl sy'n symud o'r Wel, i fi mae'r heffer yn dal. Swn i dychmygu bod Chris yn tynnu tuag at yr heffer. Mae Paul yn neud gwaith mor dda o ddangos yr eidon yma. Mor brofiadol Paul Walker yn dweud, ti'n bod? Llawn cystal top o bosib ar y bystach. Oes. Ti'n bod, holl di blew. Ynddo fe, holl di blew. Na, dos am llawer yn ni. Bob un yn trial. Y ddoi yn trial gwneud i gorau glas i gael sylw'r beirniad ac i ddweud, reit, dewyswch fi. Ia. Un ni'n agosau nawr ati, mae rhaid. Byddwn ni ddim yn hir nawr, dwi'n meddwl, Sion. Na, byddwn ni ddim yn hir. Dipyn o drafod net ond oes. Oes, drycha nhw. Ond mi'n credu bod ti wedi taro'r rhoelen ar ei ffen, Sion, pan wedi'n ti bod ti'n credu mai... Na, mae'r heffer sy'n dod. Yr heffer? Ie. Yr heffer! Wedi mynd ar gil wobr hefyd. Sean i Richard Wright a Paul Walker. Ond ar ddiwedd y dydd, yr heffrod. Nhw sydd ar flaen y gad, Sean. Ie, diwrnod i'r heffrod, Sean. Chwarae teg, maen nhw yn fwy effer dda. A pan wyt ti'n gweld hon sydd wedi dod yn ail, wedi mynd ar is-wobr, yr is-bencampwr, Sean. Ni'n gweld i tu ôl i ni fan hyn nawr. Mae'n smart, yndi. Mae'n arbennig, yndi. A dyma hi, Pencampraig, Ffair Aeaf 2021 a'r perchenog Paul Tippett
Llongwyrchiadau, congratulations, you've done it. I just can't believe it. It's what dreams are made of. It's what we do it for, you know. And this is the first time that Christine and myself have won here. She's a heifer, actually. Christine bought. Christine's not been very well, and hopefully this is a big boost for her. It means a lot for you guys. It means a lot for you. It's been a long 2 years. Yeah, it is great to be back showing. Great to be back. Yeah, and this makes it all worth it. Like, this is what the Winter Fair is all about, the emotion, the drama, the tension. Yeah, it's the best event. We've done all the winter shows, but this is the one that we wanted to win, and we haven't won, and now we have, so it's brilliant. And Chris Penny, one of the judges, what made this heifer so special, and what made it stand out for you in Trevor Lyons? In the classes yesterday when I was judging the heifer, she walked in, and it was... I never had to look at her again. I knew it was her, and I was looking for my second, third and fourth actually, so I never... But just a tremendous effort. She can walk tidy, she's full of meat, she's stylish, she's lovely up the front, good back end. She's got it all, isn't she? Oh, she's just really an outstanding beast. Yeah, brought out to perfection, to be fair to the team at Willodge and whatever. They've done a tremendous job. And congratulations to you as well, Chris, to you and Trevor. You've done a wonderful job yesterday and today. It's not easy out there, especially when you've got cattle like this, you know. They were all so level. Yeah, it does, I bet. But no, wonderful job. Thank you, and best of wishes to you and the family. Yes, thank you. I hope Christine is better soon. Willodge is a team effort, and there's so many people to thank behind it all, but it is just a team effort. So. A team effort, the A-team. Congratulations. Well done. Yr ebolion yn adran y cobiau Cymreig sydd yn cael ei feirniadu fan hyn yng nghylch y ceffylau. Meirion Evans, Brydfa Gwynfaes, sydd yn dilyn y dosbarthiadau yma gyda fi ar y blws o webi. Ac dyn ni wedi gweld pob un yn mynd o'n Meirion, a mae'r beirniad Derek Dykes yn cael cyfle i edrych dros nhw unwaith eto. Just i atgoffa chi, ar hyn o bryd yr enillydd yw Crystal Tennessee Whisky. Yn yr ail safle mae Ystwyth y Diwc ac yn drydydd Abergavenny Legacy. Dyna'r tri ohonyn nhw ar y sgrin i chi yn fan ni. Dosbarth eitha anodd i ddyrniadu amryw o deipiau yma. Sy'n patrwn o folio, mae'n anodd iawn. Wel, dyma ni, fydden ni'n meddwl. Dirwyn i ben ar dosbarth cyntaf. As if the judge is casting his eye. Derek Dykes, Brydfa Crossfield. Port Talbot yn reiddiol, ond yn byw erbyn hyn efo'i partner Joanne Nicholson yn Llanon Ceredigion. Sure, we have all our opinions outside the ring, but it's the judge's opinion that counts today. Allo Rona. Yes, he's sending them out. Wel, mae Derek yn anfon y swcr yma allan i rhedeg unwaith eto. Efo'n tri. Rhoi cyfle a tri ucha. Looks like the top three are being sent out around the ring. Mae'n dweud o Derek yn y cysymudwr, falle just y rhoi prawf bach iddyn nhw i weld pwy fydd yn gallu symud y gorau. Wel, dyma ni. Wel, Dyma nhw o beirniad wrth i bod yn cael gwylio nhw. Yr un sy'n ail yn symud yn golew, gerddodd y wael gyda, ond fe'n symud yn golew. Yn cyfro tir oedd yr un ail, ond mae'r un sy'n gen Declan Davies yn symud yna chwarae teg. O, di. Un dwt o symud iddyn nhw. Wel, Olrym yn siarad. Wel, gyda i weld. Wedi tynnu nhw fewn yn yr un safle. Wedi gweld rhywbeth falle doedd o ddim rhy siŵr ohono fo, ond y prawf oedd pwy yn symud gorau, sy'n ni'n meddwl. A bach o sport i'r gynulleidfa hefyd. Na re. A ni'n meddwl, a ni'n teimlo bod y trydydd wedi symud gweithio'r ail yn yna nawr. Wel, mae'r het wedi dios, felly mae'r penderfyniad wedi wneud. Derek Dykes yn gwobrwyo'r gwobr gyntaf i Crystals Tennessee Whisky. A dyma'r chnogaeth Jessie Penfold ac yn cael ei arddangos gen Declan Davies.
Thank you for that, Dex. Well done. They sent you. You're sweating now. They sent you out to run again. I thought I got to give it all. Otherwise, I didn't want to be dropped at the last minute, so I had to give it all. So you've been very busy today. You've seen you a few times. Got any more in? I got one more to come in, but I've got a break in between this. So thankfully, well, I'm sure the owner is very pleased. Is he here today? I think so. Yes. Well, I haven't spoken to him today, but I believe he is. Yeah. So. Da iawn, Dex. Thank you for that. Diolch yn fawr. Hands together, ladies and gentlemen. Crystals, Tennessee Whiskey, enillydd y dosbarth i'r ebolion yma amgylch y ceffylau. Bach o gyffrodd o'n hyn wrth i'r ebol yma symud allan. Ond y bacheri mawr i Mr Jesse Penfold, Prynhawn ac i Declan Davies, sydd yn arddangos. Wel, dyma fo, ydy'n prysur prif weithredwr Cymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru, Steve Hewson. Sut mae'r galon yn teimlo bellach? Wel, lot well nawr. Edrych yn ôl, mae wedi bod yn digwyddiad anhygoel. I fod yn onest, ti'n bach yn nerfus cyn y digwyddiad. Lot o ansicrwydd y pobl yn dim yn siŵr os mae'r digwyddiad yn rhedeg o gwbl. Ond nawr, edrych yn ôl, bydd y penderfyniad i redeg y Ffair yn gywir. Mae'r pobl yn hapus, mae'n gret i weld y wynebau, mae'r pawb yn gwenu, mae'n gret i fod nôl, mae'r stondinau masnach yn llawn, mae'r lle yn llawn o bobl, ddoi oedd yn brysur iawn. Mae'r neuaddfwyd, mae'r queues yn y neuaddfwyd. So ie, ti'n gallu gweld a teimlo y bwrlwm yn ôl ar y maes y sioe. Oedd pawb yn barod i ddod nôl, a mae hon yn wyl, mae'r Ffair mor boblogaidd beth bynnag yn dydi? O, hollol. Mae Ffair un o'r hoff digwyddiadau ar y faes y sioe. Wrth gwrs, mae rhaid i fi fod yn ofalus. Mae'r sioe fawr yw'r prif digwyddiad, ond jyst cyn Nadolig, ti'n gallu dod fan hyn i teimlo'r awyrgylch Nadolig, gwrando am y corolau, prynu anrhegion Nadolig, prynu cyngyrch Cymraeg, bwyd y diod yn y neuaddfwyd, ac hefyd weld y stoc well yn Nghymru. So mae'n popeth yn hyn. Ond i chi fel tîm, faint o gur pen ydy hwn wedi bod? Achos da chi wedi gorfod gweithio'n gyflym iawn, efo lot o newidiadau. Wel, dyn ni'n gweithio yn partneriaeth gyda Llywodraeth Cymru i deall y rheolau dros y blynyddoedd yn ôl i fod yn onest, a nawr dyn ni'n edrych ymlaen i'r blwyddyn nesaf. So mae lot o gwaith ychwanegol i drefnu'r digwyddiad eleni, ond mae rhaid i ni wneud yn siŵr mae dyn ni'n redeg digwyddiad yn saff. So mae lot o gwaith i wneud yn siŵr mae'r pobl yn prynu tocyn ar-lein cyn y digwyddiad, wneud yn siŵr mae'n cael Covid pass yn popeth, gwisgo face masks. Ond edrych yn ôl, o'r penderfyniad yn gywir, yn nawr jyst i'n hapus mae pobl yn dilyn y rheolau. Ydy, mae pawb wedi ymateb yn gadarnhaol, yn bositif iawn yn dwy. Mae'n anodd i wneud yn siŵr mae pob pobl yn dilyn popeth, ond i fod yn oes, mae rhaid i ni'n redeg y digwyddiad yn ddiogel, a mae hwn yn teimlo'n gret. Efo pethau newid o ddwrnod i ddwrnod, da ni newydd gael cyhoeddiad arall amser cinio yma heddiw. Mae pobl heddiw yn trafod yr haf yn barod ac yn gofyn fydd na sioe, ac os bydd na sioe, sut sioe fydd hi? Wel, y Ffair eleni yw'r tyn bach o ymarfer cyn y sioe blwyddyn nesaf. Dyn ni'n gwybod nawr, dyn ni'n gallu redeg y digwyddiad yn ddiogel cyn, gyda'r unrhyw rheolaeth. Ac wrth gwrs, edrych ymlaen i'r sioe blwyddyn nesaf, dyn ni'n gobeithio mae llai o rheolau, ond mae rhaid i ni edrych ymlaen gyda'r hyder, dyn ni'n gallu wneud a dyn ni'n gallu wneud unrhyw beth ar y faes y sioe. Mae'r tîm ffantastig gyda'r stwardiau, mae'r tîm yn y swyddfa, ac mae rhaid i ni edrych ymlaen i'r sioe fawr blwyddyn nesaf gyda'r llawer o hyder. Hyder, dyna ydy'r gair. Hollol. Diolch i ti, Steve, a'r tîm am yn cadw ni gyd yn ddiogel am y trefniadau i gyd, ac yn edrych ni ymlaen a sgael bod yn ôl yma. Ac na ni wedi gweld yn gilydd ers 2 flynedd, da chi wedi heneiddio dim. Dim byd. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Sant Drisio Menai.
Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Santriso Menai. Arwerthiant pencampwyr y defaid. Mae'r prisiau'n amrywio o flwyddyn i flwyddyn. 520 punt. 2,000 o Ffair. 520, dyna hi. Maen nhw wedi gwerthu am 1200. Yr un. 3,400 ydy'r record am y Beltex yn 2008. Ffantastig! 3,400 o buned. 520, mae'n edrych yn debygol bod nhw'n bwrw llawr. 1,040 oedd y pris yn 2019 pan enillodd y Beltex eto. A dwi'n siŵr fe fydda nhw yn mynd i fagu. Pa bris eith dan y mwrthwl eleni? Mae Dani San fan hyn nawr yn cylch y defed ar gyfer yr ocsiwn fawr. Wedi'r holl gystadlu, mae'n ar yn amser i weld pa mor ddwfn yw pocedi'r prynwyr. Ac yma wrth ochr i ma Mr Wyn Evans o'n Ancbyr Ceredigion. Croeso Tony Wyn. Diolch yn fawr, croeso, mae'n faint gafod ma. A mae lle Dani San, a mae bobl o gwmpas y gylch ma. Mae'r gylch yn ffantastig. Mae pawb mor falch gyfer nôl y fe. Dyna'r neges fi'n credu y ffair. A dyna beth sydd wedi bod ar y maes. Fi wedi cerdded y maes, a mae gwynebau bobl, mae gwen mowr yn nhw, am nhw falch bod mas, am nhw falch cael cofid a bobl. Os na ni edrych nawr yn y cylch ar hyn o bryd, mae rwy'n yn gwerthu'n dda. Dros y blwyddyn wedi gweld y rwy'n yn gwerthu am ryw 60 ceiniog y kilo yn fwy na'r blwyddyn diwethaf. A mae'n hwnna'n dangos bach o hyder yn y diwydiant, yn dywe? Mae tipyn o hyder yn y diwydiant, a mae rhaid i ni weid, dwi wedi bod yn siarad â proseswyr yn ddiweddar, a mae wyn yn bring. O'n i siarad â un prosesur ddo, mae fe'n 2,000 o wyn yn bring erbyn diwedd wrthnos nawr. So mae ffrindiau wyn, sy'n o wyn mae lan yn yr Alban. So, ie, fi'n credu bod ni'n gweld zela newydd yn dy mewn i llanw'r gap o hyn o bryd. Mae hwnna am y mas i China. So, ie, mae tipyn o ffrindiau yn o wyn o hyn o bryd. Wel, Wyn, drychwch beth sy'n draw pan i'ch ar cylch defed. Ni'n gweld y pencampwyr, maen nhw ar fin cerdded mewn i'r cylch i gael ei gwerthu. Wel, ie, a mae fe'n faint i'r person ma, tro cyntaf o fod yn y Ffair Eang yn bri? Robert West o Swydd Lincoln, a dwi ar ddeall mae dwy o'n fenw Beltex ydyn nhw, felly falle fe allan nhw gael ei gwerthu ar gyfer ei magu hefyd. Wel, gallen nhw'n neud fel dwy o'n fenyw, gallen. Mae rhywbeth mor arbennig â hyn, dych chi, mae rhai moyn nhw i fagu. Andi nhw'n neis, andi nhw'n cerdded y belt, andi nhw. Mae'n dangos un yn y dda fyna nawr, andi nhw. A nag yw'n faint cael bod ma. Ni'n cael un bwrw siwt gymaint yn y diwydiant gig. A mae bod fan hyn, a bwrw mae pobl yma gwmpas i, mae'n wych yn dwi. Mae awyrgylch yn wych. Dwi'n credu bod ffynonell un rong, beth i'n gweld yn amlwg mae un o'n gwrw nhw. Wel, gael y Linda wedyn. Felly dim i fagu fydd hwnna mynd. Na, fi hwnna ddim yn mynd i fagu. Na fydd. Reit, 400. Pris da. Ti'n gweld yn fwy? 320. 420. 500 nawr. 500 menyw. 520 o ddellynedd. Sgwni os ym ni fydd i pris llynedd. Mae'n rhan i 600. Wow! 650. Bydd y cigyddion yn brwydro i gael coes oen un o'r ail yn hongian yn ei siop yn y dolyg hwn. Ie, o Ffair ia. 800 a hanner! Y gorol, Wyn! 900. Mae hwnna'n arbennig! 1,000 o bunne. Mae rhaid ni cofio, yr un yw hwn. Ie, yr un. So mae 2,000 o bunne. 200. 200 a hanner! Waw, wi! Waw, wi! O, na! Mae'n codi dy fus nawr, be mae'n wedi? Cadw'n y boced! Cadw'n y boced nawr. Mae'n defnyddio checkbook ti flaen iawn fan hyn. 250 o bunne. Da iawn! Ragorol! Da iawn! Arbennig o dda. A i wedi gwir, i ateb y pris Lenny, mae fe'n... Mae fe'n arbennig yn dweud. Mae fe'n arbennig, mae ffyrsiau gyffredinol yn arbennig yn dyn nhw. Ond mae hwnna yn rhywbeth special yn dweud. 200 a hanner. Yn diwe wneud y Ffair Eang, Welsh Whale,
A mae'n faint i gael bod ma'n i wedi. Diolch yn fawr y diwen, arbennig, 12,100. Mae'r babell yma yn llawn ac mae'r gynulleidfa wedi dod i wylio'r adran y cobiau Cymreig ac i wylio'r cyfan gyda fi mae Meirion Evans, Brydfa Gwynfaes a'r dyn ni'n cael gweld y beirniad Derek Dyke sydd ar y sgrin yn feirniadu'r dosbarth i'r ebolesu yn yr adran yma ac mae bob un Meirion wedi cael cyfle i fynd allan yn unigol a dyn ni jyst yn gweld y beirniad am y tro ola yn camu'r llinell a'n asesu'r cyfan. Wel, mae'n siŵr o'n edrych i batrwn i weld os rhywbeth wedi sefyll mas wedi dangos yn well yn yr ail dro yn unigol yn dyfe. A fel rhywun sy'n beirniadu dipyn hefyd, dwi'n siŵr allwch chi cadarnhau, diolch yn un fath bod ti allan y cylch yn gwylio, dych chi'n gweld lot mwy ti fewn. O, sgwrs bych chi. Yn agos i'r anifeiliaid. Odi. Neu ddornod weddi yn yr dywys i deip yn dyfe. Wel, mae ei weld bod o'n trafod efo'r steward, os yna rhyw newid yn mynd i symud rhywbeth i fyny'r llinell? Dim mynd chael iawn, newid dwy rown fyna. Dwy rown fyna. Wel, yr arddangoswyr yn... Well, it looks as if we are nearing the completion of this class. Wel, mae'n trafod. We've had a few changes near the Beth yw'r centre sefyllfa? Just. I wonder whether we'll have a few more. Y rai mas dod? Wel, mae'n swapio'r bedweddyr ar bumed amgylch. So... changes again. Iorweth a Catherine Hale yn dod i'r bedwerydd safle 1148. Macil Gypsy Red. Graham Roberts gyda Cowe Millie yn mynd i'r bumed safle. Wel, mae'r het yn cael ei diosg a dyna'r canlyniad. Yn gyntaf yn y dosbarth yma, Mr Eirig Einon. Hatterol, Lady Beth. Well, Justin, we're quite used to seeing you in the ring here, and I've managed to speak to you a few times over the years. Yes, it's just nice to be back showing this year now, and obviously for Eirig and Becky to have a good day. And of course, you're producing this filly? Yes, yeah. So nice for them to get off to a win first time out. What does it mean to be back at the Fair and back at the Royal Showground showing? Everything. I commend the show for getting it on, and we got to support it because we need it. Well, brilliant. You've got another lap to do yet, so I hope them legs will get you round. Thank you very much. Diolch. Hatterol, Lady Beth. A bechnogaeth, Eirig Einon a Rebecca Faulkner o ardal Abergyfenni yn cael ei arddangos gen Justin Walters. Ar ôl y cystadlu, dawr gwerthu a mae'r foment fawr wedi cyrraedd fan hyn ynghylch y gwartheg. I ni'n aros yn eiddgar i weld prif bencampwr y Ffair Aeaf dod i fewn i'r cylch, ond mae'r gwerthu wedi dechrau'n barod a Matthew Brown o gwmni Dymbia sy'n gwmni fi. Siwr i ti, Matthew? Very good, diolch. Mae yna gyffro mowr, mae nawr yn does? Oes. I ni gyd yn edrych ymlaen at yr arwerthiad. Siwr ti'n gweld bethau mynd? Mae good trade wedi lle draw gyda'r carcas o wyn a'r wyn ar y lightweight, so fi'n gobeithio bydd good trade meddi. Ac yn gweithio i gwmni Dymbia, wrth gwrs, sonia chydig bach am y swydd sy'n gen ti o fewn y cwmni yna? Wel, prynu wyn i fi wneud fwyaf i'r cwmni, ond ni yn prynu David, ond ar un o bryd ni'n trefeilio nhw lan i Lloegr, i Soli neu Preston, ond ni yn wedi dechrau adeilad nwy yn Llanybydder i lladd y da, so gobeithio gallu cadw'r gwertheg Cymraeg yn Gymru. Mae mor bwysig fydd hwnna'n wasanaeth arbennig iawn, dwi'n meddwl, i ganolbarth Cymru yn bydd? Odi. Fel ni'n wedi gallu cadw'r lefi yn Gymru. Bydd llai o cost ar y ffarmwr, llai o cost trefeili. Bydd llai o stres ar un i fi fel. Bydd yn union, bydd. So bydd yr end product yn well wedyn, dwi'n better eating qualities yn well. A mwy o waith ar dy blati? Gobeithio. Ond i ni'n edrych nawr o'n cwmpas ni. Mae yna dorf dda wedi dod ma nawr, Matthew, yn does ar gyfer yr arwerthiant yma. Gyn ni'n credu bydd y prif bencampwr fewn yn y cylch mewn rhyw 10 munud fach yn dyn. Ond siwt mae'r prysiau'n gyffredinol? Wyt ti wedi cael cyfle i glistfeinio ar y tred hyd yn hyn?
hwn eitha debyg nawr o fe, ti'n bod beth dyle fe bod, ond beth ti'n gobeithio bydd e'n neud bach rhagor. Achos ar hyn o bryd maen nhw'n gwerthu wrth y kilo, dyn nhw pris y kilo. Ond pan ddaw'r pencampwr, bydd yn cael ei werthu dros i ben yn bydd. Ie. Ond maen nhw o gwmpas rhyw 2.5 canceiniog maen nhw y kilo ar hyn o bryd, sydd yn bris digon parchus. Odi, ond byddi disgwyl bach yn fwy. Bydde ti eisiau bach yn fwy am y safon ma, fydde ti? Ond maen nhw yn gwerthu'n dda, mae'r arwerthwr yn gwerthu'n galed, a mae'r prynwyr yma i gyd, mae yna lot o prynwyr yma yn does, a pwy a wyr, a fydd na record nawr heddi, 12,500 yw record, oedden mynd i weld mwy na na ti'n meddwl? Ai job i gweud fe, ond bydd e'n neis fe. Bydd e'n neis i'r exhibitor i gael y clod mae'n heiddi fe. Yn union. Gewn ni weld sy'n eithi. Matthew am y tro, diolch yn fawr iawn i ti ac i ni yn edrych ymlaen nawr ac yn aros yn eiddgar am y prif bencampwr. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandriso Menai. Noddir y rhaglen hon gan Coleg Glyn Llifon, rhan o grŵp Llandriso Menai. Croeso cynnes yn ôl, da ni'n darlledu'n fyw tan 4 o'r gloch yma ar S4C, a mae'n fyw dawelyn fan hyn rwan, a mae'n reswm pam. Oes yn wir, reswm da hefyd, maen nhw ar fin gwerthu pencampwr y gwartheg yn fanna. Ocsiwn pencampwr y gwartheg ydy uchafbwynt y Ffair Aeaf ers y cychwyn yn 1990. I sold at 7,500 to Howell Mabry. Thank you very much. 7,500 oedd pris y pencampwr cyntaf erioed. At 4,000 for the third and the last time.
4,000 yn 2016. At 10,800, Mr Mark Webster. Dyna hi. 10,800 yn 2019, y pedwerydd so Micha erioed. Tybed faint fydd I lenni. Wel, mae'r pencampwr, y prif bencampwr yn y Ffair Aeaf yma, bron iawn a chyrraedd y cylch mawr I fynd o dan y morthwyl. 12,500. Dyna yw'r record fan hyn yn y Ffair Aeaf. Tybed a fydd na dorri record eleni fan hyn yn y Ffair. Matthew Brown sy'n gwmni fi o gwmni Dymbia. 12,500 y record. Jonesy oedd y bystach y pryd hynny. Wrth gwrs Arwyn Morgans o Lanfair y Miallt y cigydd wrth gwrs fe brynodd hwnnw. Ti'n meddwl welwn ni 12,500 neu fwy, Matthew? Bydd neis i'n meddwl bydde fe. Mae tre dal ni, so fingers crossed. Mae popeth yn gwerthu, mae rwy'n yn gwerthu'n dda, mae'r moch a bob dim yn gwerthu'n dda, ond mae'n anodd gwybod achos 10,800 oedd y pris 2 blynedd yn ôl wrth gwrs yn dyfe. Odi. Ond mae'n mynd I fod yn gyffroes. Odi, men. Ond I beth sy'n sicr, mae digon o brynwyr ma'n dweud, pwy ti'n meddwl fydd yn mentro i'w pocedi? Unrhyw syniad y ti? Sa'n gwybod, mae Arwyn Morgans o Bills ma, a ni'n gweld Webster o Rill, fi o fe prynu yn 2019. Na ti fe brynodd Rizzo am 10,800. Dyna ni Webster a Arwyn drws nesaf gilydd fyna. Mae Rob Rabtrey ma. O Aberystwyth mae wedi bod prynu un o'r pwysedi eri ffwrdd fyna gynnau fi'n credu. A mae Arwyn Morgans, mae wedi prynu sawl un o'r pencampur yn y gorffennol yn dweud. Brynodd pencampwr nôl yn 2018 a Ai Candy fe brynodd hwnnw wrth gwrs. Sdim dal os ond ni'n gweld mae'r beirniad draw fynco nawr, ni'n gweld Trevor Lyons mae fe yn y rhes flan yn eistedd lawr fynco ac ni'n gweld y beirniad arall Chris Penny mae fe tu ôl I ti fynco felly pwy a wyr yn dyfe Matthew, pwy a wyr a beth am nawrter prisiau ni wedi weld fan hyn yn barod Eli? Mae nhw'n prisiau da ond gobeithio bydd y boes yn oed dwylo yn pocedi erbyn y pencampwyr nawr. Yn union. A mi fydd y prif bencampwr yma nawr yn y man, Matthew. Ac i ni gyd yn edrych mlaen, mae pawb yn cadw llygad barcud ar beth sy'n y fewn nesaf nawr, yn dos e? Ie, a good crowd ma. Ie, gobeithio geith a good trade. Ie, glei, edrychwn ni ymlaen felly I weld y prif bencampwr yn cyrraedd. A dyma ni, y foment fawr wedi cyrraedd. Prif bencampwr y Ffair Aeaf. A gwrandwch ar y tawelwch. There we go. Mae pawb yn distewi. Ac am olygfa, a manifel Matthew, beth am yr hyffer yma gwed? I wedi camol i'r cymylau, ond wedi camol I fwy hefyd. Gwrdd y teg yn nhw, maen nhw wedi troi'r anifel yma mas yn arbennig o dda. Mae lled ydi, drach ar part mlaen ni'n cyrraedd ymlaen yn ni nawr. Mae Kevin fel fordau, a drach ar part ôl, mae lled yn y part ôl. Mae'n bwer rhyfeddol y hon, ynddo se? Blue, glas Brydeinig a mae yna lim yn di hefyd. Oes. Ac I ni'n gweld yr arwerthwr nawr yn mynd wrth I waith. Effer o iddo Paul a Caroline Tippett wrth gwrs. Read all about it yw enw hon. A wir I chi, fyddwch chi'n darllen am hon yn y papur y fori ac yn y papurau am sawl wthnos I ddod. Mae hon wedi creu argraff yn y Ffair Aeaf. Dim dwywaith am hynny. Ond le maen nhw am ddechrau? Stop me when you're ready. Le maen nhw'n mynd I ddechrau hon, Tybed. 5,000 a maen nhw wedi dechrau. Llaw fan ni'n syth bin yn y cefn. Yn I lan I 5,000 a hanner. Yn I lan I 6,000. Mae'n hedfan lan, Matthew. Odi, mae wedi cydio nawr. 7,2 bid. At 7,2 no. At 7,2 bid. At 7,2 and a bit. 7,200. At 7,2 bid. Bids on the right. Anybody else want to join?
7,200. Come back with 3 if you like. At 7,2 bid. At 7,002. 7,2 at a bid 3. 7,3. 7,3 at a bid. 7,3 bid. At 7,3 at a bid. That is 7,3 Webster o'r Hills i fewn fe gath y pencampwr nôl yn 2019. 7,004 is it? At 7,4. 7,4. 7,5. 7,400. 7,500 bid. Mae'r beirniad mewn. Chris Penny. 7,500. Have a committee meeting, I'll come back. 7,600. 8,000. 8,000 bid. That's 8,000. 8,000 bid. 8 to bid that at 8,000. At 8,000 Mae'r bid. Take a 2 anywhere on the right now. Mae brawd y beirniad yn bydio. At 8 to bid that at 8,000 bid. At 8,000 bid, she's had a 8,000. time the overall champion today. I ni lan i 8,000 bid. At 8,000, I'll take a 2 if you want to come back on the right or in the corner. At 8,000, Stunning in front. Last call, all done and away at 8,000. I was going to say guineas, but we're in pounds, don't panic. You be a man to pick me up at £8,000 and away. Chris, it's lovely to see you. Mr. Anthony Kitson it goes to. Thank you very much, Chrissy. That goes to North Yorkshire, to Anthony Kitson. If you're on the television, Anthony, thank you. Heffer wedi gwerthu Thank you, Chrissy. am 8,000 o bunne, Matthew. A dyna ni. Chris Davies o Brecon, fi'n meddwl. Ie, ti'n hollol gywir. Ond ai rhywun ar y ffôn sydd wedi prynu hi. Tybed i fe wedi prynu hi ar ran rhywun pwy a wyr. Ond sdim och. 8,000, beth am y pris yna te? Tipyn o bris yw fe, war o teg. Bob crod i'r exhibitor am troi mas mor dda. Oedd hi'n werth i'w gweld war o teg. Pris teg felly ynddo fe, ond mae yna lot fwy i fynd o dan y morthwyl. Ond dyna ni felly, i ni'n gwybod nawr faint yw gwerth prif bencampwr y Ffair a mae wedi gwerthu am 8,000. A Matthew, diolch i ti am dy gwmni. Yn adran y cobiau Cymreig y dosbarthu'r ebolion blwydd sydd dan sylw ni fan hyn yn cylch y cyffyle Meiron Evans sydd gyda fi ac dim ond 2 yn y dosbarth yma, eitha siomedig. Ie, siomedig gran rif yn dweud, mae nhw ddau wahanol deip ond mae'n edrych pigo, dwi'n meddwl bod nhw'n dyfodol i'r un dîm a i blwydd yw eto, be ddaw. Llanarth Billy Black Gold a Simon Bigley yn ail wedyn Fairlyway Firestorm. A ddau wedi magu'n eitha debyg yr un gwaed sy'n rhwngthyn nhw ac mae'r het wedi diosg ac Llanarth Billy Black Gold sydd yn mynd â hi enillydd y dosbarth i'r ebolion blwydd yma yn y Ffair Aeaf. Llawn gyfachadau i Mr Simon Bigley yn ennill y dosbarth i'r ebolion blwydd gyda Llanarth Billy Black Gold. Mae pencampwyr y clybiau ffermwyr ifanc wedi cam i mewn i'r cylch nawr ar gyfer ei gwerthu wyn. Wyn Penfrith, Bryniau Cymru yw ei ddofflu Roberts Abernodwydd ger y trafod. Yn dywe Wales gweld y clybiau ffermwyr ifanc nôl at ei gilydd a fan hyn heddi eleni mor gryf os maen nhw wedi cael seibiant gryf yn dyn nhw. A mae hon yn ferch hun yn nhw. Mae wedi ennill y gysadlaeth o nifer o weithiau yn y gorffennol, wared teg iddi. A gobeithio geith i bris da. Sio mae'n mynd nawr? 110 nawr. 110. Sy'n bris da am rein yn dwi? Odi. Maen nhw'n mlaen, 120. 130. 130. A dwi'n siŵr bydd hi'n hapus iawn dy hwn. 140. 140. Fi'n siŵr bydd hi'n hapus iawn. A mae fe roed hwb iddi nhw iddyn nhw'n ffrinsan nhw. Ydy. A hefyd, mae'n dangos, mae'n cael y cyfle i gystadlu'n ifanc, a wedyn nhw fydd y dyfodol. Nhw yw'r dyfodol. A dyna pan mae wedi ni edrych ar ôl y diwydiant. Mae'n edrych yn ddysgar iawn, Wyn. Ydy. Diolch i ti. Wel, ar ôl i'r prif bencampwr fynd o dan y morthwyl, mae'r is bencampwr gyda ni nawr yn y cylch. A mae'n mynd yn dda, Matthew, yn dwi. Odi, mae'n ysbesial. Mae dros 5,000 yn barod. Odi. Mae lan i 6,000. Dwi'n ni gallu weld os mae'r beirniad yn gwneud y job yn iawn nawr. Ti'n iawn. 6,800. 7,000. I ni lan i 7,000.
at 7,000 bids at 7-2 bid. 7,200. 7-2 bid, that is 7-2 bid. You're all out in the front. 7,200 bid at 7-2 bid. At 7-5. 7-5 bid, that is 7-5-8. 7-8 bid, 8,000. 8,000 bid, 8-2. 8-2. 8-5. 8-5, 8-8. 8-8 bid, that at 8-8 bid. 8-8 bid, that at 8-8. 9,000 if you like. And 9,000 bid, 9 bid 2. 9-2 at 9-2 bid, that at 9-2-5 if you like. At 9-2 bid. 9-5. Wedi aros. 9-6 then, 9-7, 9-6 bid, 9-6 at a bid, that at 9-6 bid, at 9-6 at a bid, that at 9-6 bid, you're out in the pit. Mae yna rhywun yn gweud wrtho fe, Cerin to, Cerin to. 9-6 at a bid, that at 9,006, you're out on the right, 7. 9,700. I wouldn't take you twice. Not while everybody's watching, anyway. 9,700. 9,600 dwi. 9,700. Wel. Mae yna rhywun wedi dod fewn. Single 9-8. 9-8 bid. At 9,008 bid, then at 9-8 out in the front row. At 9,008, selling at the back. All done and away, 9-9. Wel. Mae'r beirniad Chris Penny nôl fewn. 9,900. 10,000 bid, 10 bid, then at 10 bid, then at 10,000 bid. At 10,000 bid, selling in front. Last call, all done and away. Want to come back in the front then at 10,000. Same buyer, Chris. Chris Jones buys it. Wel. Chris Jones. Wedi prynu'r is Bencampwr. There we go. Am 10,000 again. Wel, Matthew Ben eidio hynna te. Yr is Bencampwr di wneud yn fwy na'r pryd Bencampwr ond fel am ein, dydy? Ydy, mae hwnna'n siwr record. Un person yn prynu'r y dau nifer. Yn union. Sy'n ni'n meddwl bod ti'n iawn. Os mae'r un person oedd ar y ffôn. Nawr gwybod. Ond Chris Jones wedi prynu y ddwy heffer war y teg. A mae yna rhywun ar y ffôn. Falle gewn ni wybod rhyw ddiwrnod. Pwy sy'n yna. Ond y ddwy wedi mynd am brysiau eithriadol o dda. Oedd special iawn. War y teg. A bob crowd yn nhw, oedd nhw heiddi bob ceinog yn nhw. Titha reit. Tipyn o sêl. Matthew, diolch yn fawr i ti. Ei, diolch yn fawr. Wel, o'r diwedd wedi ffindio set a mae'n gyfforddus iawn yma. A lle gwell i fod na ar stondin T. Allen Jones a'i fab. Ac yn cadw cwmni fi, mae Mr Eirian Isaac yn o leo. Iawn, diolch. Ydych chi'n cael cyfle eistedd am y tro cyntaf, swn i'n dweud? Oeddi, ni wedi bod ar yn trad nawr yn fwy o'r dydd, ydi. Dwi wedi pasio sawl tro, mae yna griw yn chi'n gweithio ar y stondin, ond mae wedi bod yn brysur iawn yma. Oeddi, mae ni wedi cael sioe da, dyn. Ydy'r ffair yn well o ran gwerthiant neu'r sioe frenhinol, dydwch? Mae'n amser y flwyddyn le mae pobl yn edrych mlaen am y flwyddyn nesaf, beth maen nhw'n eisiau prynu. Felly maen nhw'n paratoi wan ar gyfer be fydd angen y system y flwyddyn cychwyn mis Ionawr, efo beth? Gyda pethau nawr yn disgwyl misoedd cyn troi lan, mae rhaid i pobl meddwl mlaen fwy nawr na'n erioed. Achos o'n i'n siarad ar stondin pick-ups ddoe, ac oedd o'n dweud bod yr aros am pick-up newydd yn ofnadwy o hir. Y tractors rhywun peth? Mae tractors yn rhywbeth yn debyg nawr ydyn. Ac o ran y prisiau wedyn, mae yna ddiffyg a prinder o bob beth, a ni'n clywed o hyd ar y newyddion. Ydy'n effeithio ar prisiau'r tractors? Ydy, mae'r prisiau yn mynd lan gyda bob Davies o beth fel la. Bob Davies? Ar y funud, Felly os dwi eisiau prynu hwnna, well fi ordro heddiw, neu fydd o'n fwy wedyn. Dwi'n gweld y mae'r tractors yn bethau amlwg iawn, mae'r New Holland, ond mae'na New Holland go fancy fan hyn, tyn ôl i ni. Os skid steer yw hwnna, ie. Hwnna'n fersiwn, beth sy'n arbennig am yr un yna te? Mae hwnna'n L318 nawr, model newydd, newydd cael ei lansio llynedd. Mae'n 2-speed, hydraulic locking, am y sgrin yn hwnna nawr a camera fel card amser chi'n mynd sy'n ôl. Ie. Achos mae nhw'n gerbydau, pan ydych chi fewn yna, mae'n anodd gweld beth sy'n gwmpas, mae'r camera'n bwysig iawn. Camera'n bwysig iawn, mae lot o bobl licio hwnna, ar ôl i'w sefo. Ie, mae yna fwy o bwyslais yn mynd ar ddiogelwch, achos da ni'n clywed am ddamwyniau, bethau'n aml, dydyn ni. Ie. A'r tractor na fyna, wan te, oes na bris ar hwnna, wan, unig a bargen cyn ei oma? Ie. W'n i sgwrs off y camera, dwi'n meddwl, ie? Ie, well ni, ie. Diolch am y sgwrs, Eirian. Iawn, diolch yn fawr. Ebolesi yna arbyrch blwydd sydd yn cael ei feirniadu gyda ni fan hyn ynghylch y cyffyle. Mae'r beirniad wrthi yn trafod. Mae steward wedi gofyn i'r un sydd yn ail safle hyn o bryd. Gofyn i'r ail a'r trydydd fel dwi'n deall trotian allan unwaith eto. Wedi gadael y cyntaf
lle mae. Reit. Wel, ni wedi gwerthu, tro cyntaf wedi gweld na, de. Ie. Dyma ni yn siŵr bod na ddim cweit yn siŵr. Wedi gweld rhywbeth, eisiau gweld nhw'n cerdded. Eisiau gweld y cerddediad mae'n rhaid yn y ceffylau yma. Felly, Howie, Melody a Tairif tywysoges Diva. Ddim cweit yn siŵr. Mae'n rhaid bod y beina Derek Dides eisiau just checio rhywbeth. Mae wedi newid nhw, de. Mae wedi newid nhw. A wedi newid nhw, felly mae'n rhaid y cerddediad oedd yn bwysig. Ac a'r het wedi diosg. Felly, yn gyntaf yn yr adran yma, yn yr dosbarth yma, yn yr adran i'r Cofiau Cymraeg, mae Rothdale yn Neffeli. Dyna berchnogaeth Laura Ferris yn yr ail safle. Mae Tairif tywysoges Diva ac yn drydydd Howie a Melody. Becca, obviously you're taking over the running from Mum. Yeah, well, she had quite a bad accident at the beginning of the year, so she's been out of action. So yeah, really pleased to get her here because the lorry broke down on Sunday, so we weren't even coming at the weekend. Oh, well, it was obviously meant to be. Yeah, so over the moon, yeah. Oh, good. Well, I'm sure she's a filly with a big future ahead of her. I plan to ride her, so hopefully, yeah. So she's the first foal, so yeah, we're over the moon. Well, you've got the championship to come. Very best of luck. Thank you. Fingers crossed for you. Thank you. Llongyfarchiadau mawr I Becca a Laura Ferris am ennill y dosbarth i'r efelysu blwydd yma yn y Ffair Aeaf yn adran y Cofiau Cymraeg gyda Rothdale Neffeli. Wel, da ni'n tynnu tua terfyn yn darllediad ni praw ma. Ifan, pan da ni'n sgwrsio bore ddoe, oedden ni'n deud I pobl ddim wedi gweld I gilydd ers 2 flynedd ac y bys yna hen siarad, ac mae hynny'n wir. No, mae yn wir. A'r stori ar wefusau pawb Bryn, mae pawb yn sôn am yw'r ffaith mae yr un person sydd wedi prynu y pencampwr a'r is-bencampwr. Cigydd sydd yn rhedeg siop fferm hefyd o Middlesbrough. O Middlesbrough? Mae wedi prynu pencampwr Ffair Aeaf Lloegr, yr Alban, a di cael y goron drifflig dim na'r pencampwr fan hyn. Felly, ie, mae'n stori ryfeddol wedi... Mae gen i fo wallet go lew, lle does? Wallet go lew. 8,000 am y pencampwr, 10,000 am yr is-bencampwr. Mae'n stori ryfeddol. Wel, stori wych. A ti'n gwybod be? Mae'r hyder sydd wedi deimlo o gwmpas y maes yma yn fan hyn, y Prynhawn yma rwan, yn beth braf wrth symud ymlaen. Gobeithio wir at yr had. Yn union, mae'n hob enfawr i'r diwydiad yng Nghymru'n gyffredinol hefyd. A mae bod nôl y man Llanelwedd, mae wedi bod yn bleser, mae wedi bod yn fraint. A wy'n teimlo fel bod fi wedi cael fy anreg nadolig i'n barod dia o gael bod nôl fan hyn yn Llanelwedd. Ardderchog, mae wedi bod yn braf iawn cael dy gwmni di. A mi rwyt ti a Mari yn ôl hen yma? Ydyn, byddwn ni nôl hyn o'r rhaglen uchafbwyntiau am 8 a uchafbwyntiau no Sul am 9. Wel, mae'r cyfan fydra I ddeud ydy mae wedi bod yn hyfryd cael bod nôl yma yn y Ffair Aeaf. Diolch I chi am y cwmni. Tan tro nesa. Hwyl fawr.